တရားလာတဲ့ဆရာဝန်ဘာမှခဆရာဝန်ကြီးထွေထွေယောဂကိုဆရာဝန်တွေနောက်အခုဟောပြောမဲ့ဂျာကြီးတော့ကိုလည်းပဲအနွေးထွေးစာကြိုးစုကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ဒီနေ့ပြောမဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အများသိပြီးဖြစ်တဲ့ဆရာကြီးတော့ဘာမှခဒေါက်တာဦးရဲမြင့်ဘာမှခဒေါက်တာအောင်ချုံမြင့်ဘာမှခဒေါက်တာကိုကိုတို့ဖြစ်ပါတယ်ဒီဆရာတော့ကိုတော့ကျွန်တော်ထွေထူးမိတ်ဆက်ဆရာဝန်မလိုပါဘူးเนาะဆရာတွေအများအားပြောနေတဲ့ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဆရာဝန်တွေကြားမှာယဉ်နီးပြီးသားလူတွေဖြစ်တယ်ယဉ်နီးပြီးသားနာမည်တွေလည်းဖြစ်ပါတယ်သွေးတိုးယောဂနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုဗစ်အချိန်မှာတော့မှပဲကျွန်တော်တို့ webinar များစွာနဲ့သွေးတိုးအကြောင်းကိုပြောကြတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဆရာဝန်တော်တော်များများလည်းပဲသွေးတိုးယောဂနဲ့ပတ်သက်လို့အခြေခံသဘောတရားတွေတော်တော်နှံ့နှံ့ဆက်ဆက်သိပြီးပြီလို့ယုံကြည်ပါတယ်ဒီနေ့ဆွေးနွေးပွဲကြတော့ဒီပြောမဲ့ဆရာကြီးတုံးအောင်ကနေပြီးတော့ different way of presentation သူတို့ရဲ့ပုံစံလေးကိုပြောင်းမယ်သူတို့ focus လုပ်တဲ့ဟာလည်းပဲတဘာသာထူအောင်လုပ်ထားတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကျင်းပတဲ့ webinar နေပြီးတော့တက်ရောက်နာထားတဲ့ဆရာကြီးတွေဟာဒီ knowledge နဲ့ပတ်သက်လို့အတိုင်းအတာတစ်ခုထိရှိပြီးသား knowledge တွေပို့ပြီးတော့တက်လာမယ်အတိတ်သော knowledge တွေလည်းရလာမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာလေးနဲ့ပဲကျွန်တော်ပွဲကိုစမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာကြီးတောင်းအောင်လုံးကဟောပြောပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ Q&A session ပါမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ် Q&A session အတွက်မိကုန်းတွေကိုwebinar ပြုလုပ်နေစဉ်အတွင်းတော်၎င်းကြိုတင်ပြီးတော့တော်၎င်းပို့ထားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စီစဉ်ပြီးတော့ဖြေကြားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ presenter 3ယောက်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးဟောပြောမယ်ဆရာကတော့ပါမောက္ခဒေါက်တာဦးရဲမြင့်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာဘာပြောမှလဲဆိုတော့ overall view based on current guidelines နောက်သူဒါအပြင်မကပါဘူးဆရာဘာကိုပြောမလဲဆိုတော့အခု new guideline တွေမှာဘယ်အချက်တွေကတတိထားမဲ့ချက်တွေဘယ်ချက်တွေကတော့ queue site မဲ့ချက်တွေဆိုတာသူဦးစားပေးပြီးပြောတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင် hypertensive emergencies and urgent reduction of blood pressure အခြေအနေအကြောင်းလည်းသူဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဆွေးနွေးဟောပြောပေးဖို့ပါမောက္ခဒေါက်တာဦးရဲမြင့်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဒီနေ့ကျွန်တော် slide လေး share ပြရစေ Let me share the slideအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီနေ့ discuss လုပ်သွားမယ့်ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ chairperson introduce လုပ်သွားတယ်လို့ပဲပေါ့ဒီနေ့ guideline က overview ကကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့တစ်ပတ်ကဆရာဦးမင်းစောဦးတို့ပြောပြသွားပြီးပါပြီဒါပေမဲ့ဒီနေ့ guideline review မှာတော့ကျွန်တော်ကဘာကို emphasize လုပ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ဘဝမှာဒီ guideline တွေကဘာတွေကိုအသုံးချလို့ရမလဲပေါ့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော် emphasize လုပ်ပြီးပြောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ guideline တွေမှာမသွားခင်မှာပဲကျွန်တော်တို့ဗာလဲဆိုတော့ဒီနေ့ကမ္ဘာပေါ်မှာပေါ့ worldwide prevalence ပေါ့ဒါ2000ခုနှစ်ရဲ့ prevalence ပါ million ပေါ့972 million တန်း1000နီးပါးလောက်ကိုကျွန်တော်2000ခုနှစ် data အရကမ္ဘာပေါ်မှာ hypertension ခံစားနေရတာပေါ့အဲ့ဒါကသူတို့မျှော်လင့်တာက2025မှာတန်းပေါင်း1500အထိbillion ပေါ့ 1.5 billion လောက်အထိကိုတက်လာနိုင်မယ်လို့သူတို့ယူဆတယ်အဲ့ယူဆချက်ကတကယ်မှန်လားမမှန်လားဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြန်ကြည့်ကြရအောင်အစိမ်းရောင်ဆိုတာ2025ရဲ့ခန့်မှန်းချက်ပေါ့အဝါရောင်ကလက်ရှိ2000မှာခန့်မှန်းခဲ့တဲ့ဥစ္စာပေါ့အဲ့တော့2019မှာဘာတော့တွေ့လဲဆိုတော့တန်ပေါင်း1113သန်း hypertension ခံစားနေရတယ်အဲ့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ high income Asia Pacific ဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့ 30% လောက်ကိုကျွန်တော်တို့များနေတာတွေ့ရတယ်ဒါမဟုတ်သေးဘူးဒီထဲမှာပိုပြီးထူးဆန်းတာကတော့ပါလဲဆိုတော့ 1/3 of the hypertension တွေဟာအဲ့တော့ဒီတန်း1000ကျော်ထဲမှာတန်း400လောက်နီးပါးဟာဘာလဲဆိုတော့ hypertension 400လောက်ပဲ hypertension ကို control ရတယ်ကျန်တဲ့လူတွေကမရဘူးဆိုတာပြဿနာတွေ့နေရတယ်ဒါကြောင့်လေးပဲကျွန်တော်တို့နှစ်စဉ်ပေါ့ကျွန်တော် hypertension ကြောင့်10 million ဆောက်ကိုကျွန်တော်တို့သေနေတာပေါ့ hypertension ကြောင့်ဒီ mortality rate ကအဲ့လောက်ထိကိုကမ္ဘာပေါ်အမြင့်ဆုံးပဲပေါ့ဒါကြောင့်ဒီလောက်ထိမြင့်နေတဲ့ဥစ္စာဟာကိုရိုနိုင်ငံမှာဘယ်လောက်ရှိလဲလို့ပြောရင်ကိုရိုနိုင်ငံရဲ့ population ရဲ့ 30% နီးပါးလောက်က hypertension ရှိနေတယ်
Posura, any hypertension she 30% hema. Nearly 90% of the hypertension here, treatment will come home yaja. Taja Puvio 3 Tabu Gona to Jam, Kurunangama, hypertension of blue council Pujam less of your hypertension society anile, General Kailan you done don't told it. I Kailan you told the Kama, General Bari Lila less or not house of corn, EC guideline, no, not house of shit, General the European guideline that GJ through took it of our Kabale Agunia, not house of cool, nice guideline. Not how the same machine, Canada guideline. Now, so finally, Tolare, International Society of Hypertension and Global Guidelines, general review of GD. Kailaya, the body, Tuaro, Guru Didane, through Didane, Kaizum Chedario, oh, Juzabilo Maboli, a totally sheetable. I'm a Columbian review piano Kama, Diga Baba Relays or ISH guideline, not how to say Tolare, guideline ha, the Gabaloma. We only which are pianos of European guideline or nice guideline or EDE guideline or Ibaga ACC guideline or Konomo was Shubidoma. Blue don't quite like this or developed country they don't necessarily optimal management, council don't yard. Or developing country they don't necessarily essentials rally or doing yards to the Ponda unit or quite tribunal. I don't will be a general don't tell it. Bavian and Equa, American Cardiology Society at today, ECC in Asia Kailana, to a general route and nearly Kailanima, through a target, and nearly 127 log Gregua through an emphasize look to that meant again, through hypertension, Lugina Darkegaro, to the weather through a movie strictly controlled as well. That meant generally, I don't like global guideline, how that really is law. Kuruna Pugi don't dare to a globally represented. Namanigaro. Low resource country, high resource country, through Jadro, don't know, ascension of optimism, quite happy. Ubidoma, the Bawa Jara, or Bales, or through a standard area, General clinician in Macau, general nurses, community health workers, don't dare as well, not really. Rajame, dinner discussion, hypertension diagnosis, office, out of office, blue EG as well. Investigation, essentials in body looked in a job. Treatment initiation, target develop timely. Blue group you put target timely. Generally, go up valley. Not quarter valley, hypertension emergency blue to armless valley, but a mazomo, definition more. Definition, hypertension with the mapu body. To about the office blood pressure, general clinical lare, general CEO lare. I don't lare chima, 2 year pressure go, blouse, hypertension with the malaise, The Alma Yid had a grade 1 hypertension, 140-90 joint hypertension with the Malaysia. 140-90 also is a normal weball of Yolo, Mayabu, Anima, but could she there to General Dina Tonasema, teacher emphasize Lutaraga. They are Lise goes out, Nabi. They are those she's a ngate Johnny. Sulujanano, they are those she's a nga out Yama Dali. This is a normal blood pressure of Yolo Yai. They are those she's a ngate Joe, we don't they are Lise goes Jari machine also high normal blood pressure look for it. But I don't know you are less or the level here, high normal blood pressure to Raka. General hypertension the money, hypertension may yakima, Jubidoma, General how awareness young. The low awareness young about the lifestyle modification or Erichima, emphasize low chiabi, hypertension may appear on car 90. And now Kuna General Biola population new. General sub awareness young, so they are those she's a Jora Nevo, high normal blood pressure, and my young lady. You say would do that as well. Emphasize the level the food today. Grade 2 hypertension on 160-100 value, Tamatari. To the Joe Dino, see you, Chama, who we don't want as value, Georgino, grade 2 with Tamatara today. Edo, hypertension of Jona Woodrega, number 2, office blood pressure in 140-90. Arima, out of office rally parlare. Office Mohobene, General Clinic Mohobene, ambulatory blood pressure monitoring, sorry, ABPM value that John will do it. EBP man, she don't be almost with one. Nasalina, Hasia, the yellow machine pressure, blue diamond, Nasalina coverage every shot. 130-80 join or zero hypertension of Yoloya. Nasalina people to Rakama, D diamond, General, say Sangaha dining, night diamond, Konaka dining. D diamond Sangaha, Naiwata Halao, Nezon dianable. A Sangaha every shot, or D diamond every yard swing, 135-85 join. Hypertension of the Malayari. Night time, Konaka dining, night wet Halo dining. A night time, Konaka dining Zalia, the answer couldn't say join, general hypertension of the Malayari. Daria Bema, though in Lesro, general office blood pressure,
ကွီဖြစ်နေတဲ့ချိန်မှာ130-85တဲ့ကြော်နေတဲ့ဥစ္စာမျိုးတွေမှာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှနောက်တစ်ခါ confirm လုပ်ဖို့ဆိုရင်တို့ခုနကတော့ EBPM လို့ဆိုတဲ့ဥစ္စာ pressure ကိုပြန်တိုင်းနေရှိတယ် home blood pressure monitoring ဆိုတာကတော့မနေ့မှ2ကြိမ်ညမှ2ကြိမ်တိုင်းလိုက်ပြီးတော့မှ average ပြန်ယူတယ်အဲ့တော့အဲ့ average ယူတဲ့ဥစ္စာကိုတစ်ပတ်လုံးကိုတိုင်းခိုင်းလိုက်ပြီးတော့မှပထမ1ရက်ကိုနှုတ်ပြီးကျန်တဲ့6ရက်ရဲ့ average ကဘယ်လောက်ရှိလဲပေါ့မှတ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ home blood pressure monitoring ကကျွန်တော် max hypertension တွေလို့အဲ့ဒါတွေကိုဖော်ထုတ်ဖို့အတွက်အရေးကြီးလာတယ်max hypertension ကြောင့်ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းပြောပါမယ်အဲ့တော့ home blood pressure monitoring အိမ်မှာရှိတဲ့ average blood pressure 135/85 တဲ့ကျော်နေတယ်ဆိုရင်လည်း hypertension လို့သတ်မှတ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့တိုင်းတဲ့ခါမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်လေးကိုကျွန်တော်တို့ပြောတယ်ဒီပုံထဲမှာပါတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့တွေနောက်မီပါဖို့လိုတယ်ထိုင်တဲ့ခါမှာခြေထောက်ကအမြင့်ကြီးဖြစ်ဖို့လိုတယ်လက်က relax ဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့စကားမပြောနေဖို့လိုတယ်ကာဖာဒီဘက်က table နဲ့ဒန်းနဲ့ဖြစ်နေဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဒီဥစ္စာလေးနောက်တစ်ခုကဒီတိုင်းတဲ့ measurement က validated electronic upper arm cuff လေးဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ office blood pressure ကိုတိုင်းတဲ့ခါမှာလည်းကျွန်တော်တို့စီရောက်လာတဲ့ခါမှာအနည်းဆုံး5မိနစ်လောက်နားနေပြီးတော့မှ2 to 3 office visit ကိုကျွန်တော်တို့ယူပါတယ်အဲ့တော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားထဲမှာတပတ်အနည်းဆုံးတော့ခြားထားဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာဆရာတို့က pressure hypertension ကိုတစ်ခါလေးသတ်မှတ်လို့ရတယ်ဆိုတော့180 110နဲ့ကျော်ရင်တော့ဒါတေချာပေါက်ပဲဆရာဒီ case က hypertension ရှိတယ်လို့သတ်မှတ်လို့ရတယ်အဲ့ဒီရဲ့အောက်ပိုင်းတွေအကုန်လုံးကိုတော့ကျွန်တော်တို့ပါဆိုတော့နောက်တစ်ခါ confirmation လိုပါတယ်ဆိုတာလေးကိုအတိအလင်းပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့ blood pressure measurement မှာ office blood pressure levels ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်တယ်အဲ့တော့130/85တဲ့ရော့နေတော့ကျွန်တော်တို့ကပါတယ်185အောက်မှာပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်နှစ်နေတော့မှာပဲ risk factor တွေရှိရဆိုတစ်နှစ်နေတော့မှာပဲပြန်ပြီးတော့ office ကို confirm ပြန်လုပ်တယ်အဲ့တော့130နဲ့160ကြားထဲမှာရှိနေတဲ့ condition မျိုးဆိုရင်တော့ out of office blood pressure measurement ကိုပြန် confirm လုပ်ဖို့လိုတယ် alternatively ကတော့ office ကိုနောက်တစ်ချိန်ပြန်ချိန်ပြီးတော့သွားတယ်တကယ်လို့များ160-100တဲ့ကြော်နေတော့ဆရာတို့ရက်ပိုင်းတွင်းမှာပဲဆရာတို့ပြန်ပြီး confirm လုပ်ဖို့လိုတယ်တနည်းအားဖြင့်တော့ကုသမှုပေးဖို့အတွက်စဉ်းစားဖို့လိုတယ်လို့ပြောကြတာဘလို့အချိန်မျိုးမှာဆရာတို့ကောင်းကောင်းလေးပေါ့လေဒါကြောင့် optimal ဆိုတဲ့စကားကိုသုံးတယ် optimal ဆိုတာဆရာတို့အတွက်အချိန်ရတယ်ပိုပြီး perfect ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဆရာတို့နှစ်ဖက်လုံးတိုင်းတယ်နှစ်ဖက်လုံးတိုင်းရင်သဘောတဘာဝအရ10လောက်တော့အနည်းဆုံးကွာတယ်ဒါပေမဲ့20တဲ့ပူကွာနေပြီဆိုရင်တော့ဆရာတို့သတိထားဖို့ကနောက်ထပ် further investigation is there any vascular problem ရှိလားမရှိလားဆိုတော့ဆရာတို့ further investigation လုပ်ဖို့လိုတယ်ဘလို့လူတွေမှာဆရာတို့မတ်တက်ရက်ပြီးတိုင်းဖို့လိုတယ်လေ posture drop ကိုသိချင်ဖို့အတွက်အထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ပါဆို symptom ရှိတဲ့လူတွေရဲ့ and also elderly နဲ့ diabetes patient တွေ first visit တွေမှာဆရာတို့ standing blood pressure တိုင်းဖို့လိုတယ်ဆိုရယ် special situation လေးလည်းအသိပေးချင်ပါတယ်ခုနကကျွန်တော်ပြောတယ် white coat hypertension နဲ့ max hypertension ကိုအရေးကြီးလားလို့မေးရင် white coat hypertension ဆိုတာကျွန်တော်တို့စီ clinic တွေကိုလာတော့မှပဲ pressure လေးက excite ဖြစ်ပြီးတော့တက်တဲ့ pressure လေးပေါ့အိမ်မှာဆိုရင်တော့အကောင်ပဲhome blood pressure monitoring လုပ်ကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့ target ထဲမဝင်ဘူးဒါပေမဲ့ white coat hypertension ရောက်လာတိုင်းအဲ့ white coat hypertension လာတယ်ဆိုရင်သူ့စီမှာ risk ရှိမရှိကိုကြည့်တယ်risk မရှိတော့ဆရာတို့ treatment drug space ရမလို့ဘူး lifestyle လေးနဲ့ပဲဆရာတို့ advice လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့စီမှာတော့ okay နေတယ်အိမ်မှာတိုင်းတဲ့ဥစ္စာလေးအကုန်လုံးက hypertension range ကိုဝင်နေတယ်ဆိုတော့ this max hypertension is equivalent to the sustained hypertensive ဆိုတဲ့ကျွန်တော်စီမှာရှိတဲ့ office blood pressure hypertension နဲ့အတူတူပဲဆိုတာ cardiovascular risk ရှိတယ်ဆိုတာကိုမှတ်သားထားဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်လေ treatment ကလိုအပ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာသူတို့ treatment ပေးဖို့တော့ out of office blood pressure normalize ဖြစ်အောင်လို့ကျွန်တော် target ထားဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုဒီ2020မှာထူးခြားချက်လေးပြတာတော့ကျွန်တော်တို့ contingency ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှသူထူးခြားချက်တွေပြောထားတယ်အထူးဖြင့်ကျွန်တော်တို့ Asia တွေမှာတဲ့ pressure သမားတွေက morning နဲ့ night time hypertensive European နဲ့ပိုပြီးများလို့ရှိတယ်တဲ့ East Asian တွေကတော့သူတို့ကဘာလို့လဲ soft sensitivity ဆိုလိုတာကတော့နည်းနည်းဝါတဲ့လူတွေမှာပိုဖြစ်တယ်သူတို့ sound restriction လုပ်ရင်တီးတာ European နဲ့ဆိုင်ပိုပြီးတော့မှ hypertension ကို control လာပြီးတော့ effect ဖြစ်တာကိုတွေ့တယ်ပိုကောင်းတာကိုတွေ့တယ်ပေါ့ stroke တွေမှာ ischemic hemorrhagic stroke တွေပိုများတာတွေ့ပြီးတော့မှ South Asian တွေမှာတော့ metabolic syndrome တွေနဲ့တွဲနေတာတွေ့တယ်ကိုလို Southeast Asia တွေအတွက်ကတော့ standard treatment ကိုပဲနောက်တစ်ချိန်မထွက်မချင်းတော့ standard treatment နဲ့ပဲ follow လုပ်ပါလို့သူတို့ recommend လုပ်တယ်ပေါ့ hypertension ရဲ့ non pharmacological treatment မှာအရှိပိုင်းမှာ2019ခုကတည်းကပြောလာခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ DASH diet လို့ခေါ်တဲ့ဒီ low salt diet low fat diet နော်နောက် no sugar diet အဲ့လိုမျိုးတွေကိုဦးစားပေးပြီး vegetable ကိုပြီး encourage လုပ်တာမျိုးနောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ alcohol ကို moderately alcohol consumption နဲ့ဒီဘက်ကစစ်လိပ်ကိုတော့ဖြတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာအကုန်လုံးအတူတူပဲဘာလေးများပူသွားလဲဆိုတော့သူတို့ကအထူးသဖြင့်ပေါ့လေ optimal management ရကြတယ်ဆို stress ကိုလျှော့ဖို့လိုတယ်တဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ mindfulness ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့စိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်ထားဖို့အတွက်ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးတွေမှာအဲ့ဒါလေးကိုသူတို့ဦးစားပေးပြီးတော့မှ lifestyle management မှာပို့ပြောလာတယ်နောက်အရေးကြီးတဲ့ချက်ကတော့ air pollution တွေကိုရှောင်ဖို့လိုတယ် and then
cold exposure ကို reduce လုပ်ဖို့လိုတယ်တဲ့ဒါလေးကထူးခြားတဲ့2020ထူးခြားတဲ့ lifestyle modification ပဲအဲ့တော့ treatment တစ်ခုလုံးရဲ့ overview ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်တို့ကဒီ diagnosis က hypertension ကို establish ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဆရာတို့ lifestyle advice ကတော့ definitely ဘယ် grade မှာမဆိုအကုန်လိုတယ် grade 1နဲ့ grade 2ကိုဘယ်လောက်နဲ့ဖြတ်လိုက်လဲဆိုတော့160 100နဲ့ဖြတ်တယ်160 100နဲ့ above ဆိုရင်တော့ no doubts essential optimal immediate drug treatment စဖို့စရတော့မယ်ဆရာတို့ဒါမှမဟုတ်160 100အောက်မှာပဲ140 90 above မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်တယ် patient မှာဘယ်အချိန်မှာ ဆေးချက်ချင်းပေးဖို့လိုလဲဆိုတော့သူ့မှာ high risk patient တွေကျွန်တော် risk တွေကိုတွေ့ရတယ် cardiovascular risk တွေနေရာမှာ cardiovascular risk တွေပေါ့cardiovascular death ကိုသွားမှာလား cardiovascular morbidity ကိုသွားမှာဆိုတဲ့ risk တွေပေါ့တွေ့ပြီးတော့မှ high risk ရှိတဲ့ patient တွေ and နောက်တစ်ခုကတော့ခုန organ damage တွေရှိတာပေါ့ hypertensive mediated organ damage ရှိတဲ့လူတွေအော်ဒါမှမဟုတ်ဒီက major organ တွေဖြစ်တဲ့ cardiovascular kidney နဲ့ diabetes တွေများရှိနေပြီဆိုတော့ definitely ဆရာတို့ဒီ case တွေကိုဒီ grade 1ဆိုပေမဲ့လည်းဆေးပေးလို့ရတယ်အဲ့ဆေးပေးတဲ့အချိန်မှာ essential ရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလိုမျိုး resource limited country တွေမှာဆိုတော့ဆရာ drugs တွေက limited available ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဆရာတို့3လကနေ6လအထိကို lower risk တွေတမားတွေကိုတော့ဆရာတို့3လကနေ6လအထိကိုခဏစောင့်ကြည့်ပြီး lifestyle နဲ့လုပ်လို့မှမရဘူးဆိုတော့မှပဲ drugs တွေကိုအသက်50ကျော်တဲ့လူတွေမှာစပေးတယ်ပေါ့ optimal management အကောင်းဆုံးဆရာတို့က management ပေးခြင်းတယ်ဆိုတော့ even low နဲ့ moderate risk patient တွေတောင်မှဆရာခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ target organ တွေမထိဘဲနဲ့လဲဆရာတို့ drug treatment ကို lifestyle ပြီး drug treatment ကိုစဖို့တင်တယ်လို့ပြောတယ် essential ကျွန်တော်မဖြစ်မနေ target လေးထားဖို့ကောင်းတာတော့ဆရာတို့အနည်းဆုံးဆရာတို့ရဲ့ hypertensive patient တွေကိုat least 20 systolic 20 နဲ့ diastolic 10ကိုချနိုင်အောင်ကြိုးစားဖို့လိုတယ်အဲ့တော့140 90အောက်မှာကို ID ထားဖို့လိုတယ်တကယ်လို့များဆရာတို့ပို့ပြီး emphasize လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့65နှစ်အောက်နဲ့65အထက်ကိုခွဲလိုက်တယ်65အောက်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ရဲ့130 80ကို target ထားတယ်ဒါပေမဲ့ lower limit လေးတစ်ခုထားတယ်120 70ထက်တော့ဆရာတို့မကြစေနဲ့65တဲ့အထက်ရောက်သွားရင်တော့140 90လောက်ထိဆရာတို့သွားလို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုသူတို့ပြောထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ free person တွေလို့သူ့ရဲ့ individualized ဆိုမှုတည်ပြီးဆရာတို့ titrate လုပ်သွားလို့ရတယ်ဆိုတာပြောချက်ဆေးတွေကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာအဓိကအဖြစ်တော့ evidence based အရာ morbidity နဲ့ mortality ကို prevention လုပ်နိုင်တဲ့ဆေးတွေကိုရွေးဖို့လိုတယ်နံပါတ်2ကတော့ once daily regime ကိုဦးစားပေးပြီးရွေးပေးပါဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ polypill တွေကို burden တွေကိုကြောက်လို့အဲ့ဒီ once daily regime ကလည်း24 hour coverage ဖြစ်တဲ့ဆေးတွေပဲရွေးဖို့ကောင်းတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ affordable နဲ့ cost effective ကတော့အရေးကြီးဆုံးပဲပေါ့နှုတ်ဝင် compliance ကကောင်းမှာမဟုတ်ဘူး patient တွေလည်း well tolerated ဖြစ်ဖို့လည်းလိုတယ်ဆေးတွေဟာနောက်တစ်ခုက medication က population ရဲ့ desire ပေါ့သူတို့ရဲ့ reaction နဲ့တကယ်ကိုက်ညီဖို့လိုတဲ့ medication ကိုရွေးချယ်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုရွေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ drug choice and sequencing တို့ရွေးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က essential နဲ့ optimal ဆိုတာရှိတယ် general rule ရတော့သူကဖြစ်နိုင်ရင် single pay combination ကိုသုံးပါလို့ပြောတယ်ဒီဘက်မှာ optimal management ကတော့ဆရာဝန်ချုံမြင့်ကနေ detail ပြမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က essential အနေနဲ့တကယ်လို့များဆရာတို့ကဒီခုနပြော single pay combination မရဘူးဆိုရင်တော့ဆရာတို့ပါဆိုတော့ ID အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာကိုပြန်စဉ်းစားလို့ရလဲဆိုတော့ဒီ free combination လေးလည်းဆရာတို့သုံးလို့ရပါတယ်တိတက်အပြင်တစ်မျိုးစီလေးပြီးသုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့thiazide like diuretic မရဘူးဆိုတော့ thiazide တွေသုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ခုနပြော dihydropyridine calcium channel blocker ကတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာမစိုးပါဘူး available ဖြစ်တယ်ပေါ့မရရင်လည်းကျွန်တော်တို့ non dihydropyridine group တွေသုံးလို့ရတယ် beta blocker ကတော့ optimal essential မှာဆရာတို့ cardiac condition မျိုးတစ်ခုခုနဲ့ပါနေတယ်ဆိုတော့ဆရာတို့ beta blocker ကိုသုံးတယ် or ဒါမှမဟုတ်ရင်အမျိုးသမီး pregnancy planning ရှိတယ်ဆိုတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော် ACI ARB သုံးလို့မရတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့မှာ beta blocker plus calcium channel blocker တွေသုံးလို့ရှိတယ်အဲ့တော့ drug treatment ရဲ့ summary လေးကိုနည်းနည်းလေးပြောချင်တယ်အဲ့တော့ drug treatment မှာ threshold ကကျွန်တော်တို့ကပါလဲဆိုတော့ established hypertension diagnosis ရပြီးပြီ lifestyle နဲ့ control မရတော့ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ target က140 90ကျော်တာနဲ့စပြီးတယ်တကယ်လို့များ patient ကအရန်ကို low risk ပေါ့ဘာ risk မှမရှိဘူးဆိုရင်တော့မှ160 100ကျော်ရင်ပြီးပါတယ်အဲ့ drug treatment target က65အောက်ဆိုရင်တော့130 80မှာထားတယ်65အထက်ဆို140 90အောက်ကိုရောက်အောင်ချတယ် essential အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘလို့မှဒါ target ကိုမရောက်နိုင်ဘူးဆိုတော့အနည်းဆုံးတော့သူ့ရဲ့ visit တွေမှာ20 10လောက် systolic 20နဲ့ diastolic 10လောက်ချနိုင်အောင်ကြိုးစားတယ်ကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ optimal ဆိုတာကခုနပြောတဲ့ titrate လုပ်တဲ့အခါမှာအရင်ဆုံးစပြီး single pay combination မှာ low dose single pay combination နဲ့သွားတယ်ပြီးရင်full dose combination နဲ့သွားတယ်မရတော့မှ dialysis ထည့်တယ်ပြီးတော့မှဆရာတို့ finally MRA ဆိုတဲ့ဒီ spironolactone ကိုထည့်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ thiazide like diuretic ကိုသုံးနိုင်တော့ပိုကောင်းတယ်လို့သူတို့ကပြောတယ်ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက essential ကတော့ပါလဲဆိုဘာဆေးတွေပဲသုံးဆရာတို့ရတဲ့ဆေးနဲ့သုံးလိုက်ပြီးတော့ခုနပြောတဲ့ ABC D
D ထဲမှာပဲရတဲ့ seed နဲ့သုံးပြီးတော့မှ focus ကတော့20လောက်ချနိုင်ရင်အကောင်းဆုံးပဲလို့ကျွန်တော်တို့ essential အနေနဲ့ကျွန်တော် recommend လုပ်ပါတယ်တစ်ဆက်တည်းမှာပဲကျွန်တော် resistant hypertension ကိုလည်းမမေ့ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့ patient တယောက်ကို treatment ပေးတဲ့အခါမှာ 3 drugs combination ကို maximum tolerable dose နဲ့ maximum dose ကိုပေးထားပြီးတော့မှဆရာတို့140 90အောက်ကိုမချနိုင်တော့ဘူးဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဒါကို resistant hypertension လို့သတ်မှတ်လို့ရတယ်resistant hypertension ကိုမသတ်မှတ်ခင်မှာတခုပဲသတိထားဖို့ကောင်းတာ pseudo resistant နေတယ်ဆရာတို့သတိထားဖို့လိုတယ်တနည်းအားဖြင့်တော့ FICO effect ကြောင့်ဖြစ်နေတာလား adherence မကောင်းလို့လားဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pressure measurement တွေမှာများတော်တော်လေးပြဿနာရှိနေလို့လားအော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ treatment error မှာများ treatment မှာများတခုခုများလိုအပ်နေလို့လားဆိုတာလေးသတိထားဖို့လိုပါတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်နေပါစေသူတို့ရဲ့ lifestyle behavior တွေကိုတော့တေချာလေး use ဆိုင်ပေးဖို့လိုပါတယ် resistant hypertension ကိုဆရာတို့ deal လုပ်တဲ့အခါမှာအရင်ဆုံးတော့ဒီ diuretics ကိုဆရာတို့ပြောင်းပြီးတော့မှလှည့်ပြီးသုံးကြည့်နေဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီသုံးလို့မှ food antihypertensive drugs ကိုထည့်ကြည့်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီမှာမှဗာလဲဆိုတော့ spironolactone ထည့်ရင်တတိလေးတစ်ခုပေးချင်တာတော့ဗာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ resistant ဖြစ်ပြီဆိုကြတဲ့ကွာပြဿနာတွေကများစွာလာပြီဆိုတော့ sodium potassium level လေးကိုသတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက်တော့ GFR 45နဲ့ကြုံမှာပဲဒီ spironolactone သုံးရတာပိုစီးဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒါလေးကိုအကြံပေးချင်ပါတယ်တကယ်လို့များကျွန်တော် spironolactone available မဖြစ်တဲ့နေရာမျိုးတွေမှာတော့ maloride တို့toxazosine တို့ eplerenone တို့ clonidine တို့ beta blockers တွေဆရာတို့ alternative သုံးလို့ရပါတယ်အရေးကြီးတာတော့ဆရာတို့အခက်အခဲတစ်ခုဆိုရင်တော့ဆရာတို့ expertise နဲ့ resource limited နေရာတွေမှာ referral လုပ်ဖို့မမေ့ဘူးပဲကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါလေးကိုကြံပေးချင်ပါတယ် hypertensive crisis ကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ pressure တွေ180 120တဲ့ကျော်လာပြီဆိုတော့တနည်းအားဖြင့်တော့ organ damage တွေနဲ့ newly progress worsening ဖြစ်ပြီဆိုတော့တတိထားဖို့ကတော့အဲ့လို hypertensive crisis ဆိုတာအထူးသဖြင့်တော့aortic dissection နဲ့တွဲနေတာမျိုး severe preeclampsia condition မျိုး pheochromocytoma crisis လို condition မှာ ICU management က definitely လိုတယ်ဆရာတို့အမြန် refer လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီ case 3ခုထဲမှာအဲ့ဒီ crisis ကဒီ3ခုကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဆရာတို့ရဲ့ blood pressure ကို140အောက်ကိုမြန်မြန်ချဖို့လိုတယ်ပထမ first hour မှာပဲပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတာ aortic dissection ဆိုရင်တော့ဆရာတို့120အောက်ကိုမြန်မြန်ချဖို့လိုတယ်ဒါလို့မှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအချက်တွေ3ခုcrisis တော့ pressure တော့တက်နေပါရဲ့ဆရာရဲ့အဲ့လိုအချက်တွေနဲ့ suspect ဖြစ်စရာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဆရာတို့ရဲ့ maximum pressure ရဲ့ 25% ကို first hour မှာချပြီးတော့မှနောက်ထပ်2 hour မှာတော့ကျွန်တော်တို့160 100 out နားကိုရောက်အောင်ချထားပေးဖို့လိုတယ်ပေါ့ဒီ condition တွေအကုန်လုံးက hypertensive crisis မျိုးခုနကတော့ organ damage တွေနဲ့ worsening ဖြစ်တာတွေမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဒီဥစ္စာကိုကိုယ့်ရဲ့ treatment ကိုပြန်ပြီး reinstitute လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒီနေရာမှာတစ်ဆက်တည်းပြန်ပြီးဆွေးနွေးချင်တာတော့hypertensive emergency လို့ခေါ်တဲ့မြန်မြန်ချဖို့လိုတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုအချိန်မှာမြန်မြန်ချပြီးဘယ်လို case တွေမှာဘာကိုကြည့်ပြီးချရမလဲဆိုတဲ့နေရာမှာ systolic ကိုကြည့်မှလားဆရာ diastolic ကိုကြည့်မှလားဆိုတာထက် mean arterial pressure ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကိုလည်းဆရာတို့ remind လုပ်ချင်ပါတယ်refresh your memory ပါ mean arterial pressure ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြောတဲ့ diastolic pressure plus ကျွန်တော်တို့ pulse pressure ရဲ့ one third ကိုပေါင်းပေးတာပါဒါအလွယ်ကူဆုံးပါတနည်းအားဖြင့်တော့ systolic diastolic ရဲ့ different ကိုသုံးနဲ့စားလိုက်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ result plus diastolic pressure နဲ့ပေါင်းရင် we got it there's a mean arterial pressure ဘယ်မှာတုံးတာလဲလို့ပြောရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခုနကတော့ malignant hypertension ပေါ့အဲ့ဒီမှာဘာဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ thrombocytopenic microangiopathy လို့ခေါ်တဲ့ TMA တွေနဲ့ရှိခြင်းမရှိခြင်းနဲ့လဲနောက် acute renal failure ရှိနေခြင်းမရှိခြင်းနဲ့ပေါ့မူတည်ပြီးတော့မှပဲဒီ malignant hypertension ကိုကျွန်တော်တို့ကသူတို့ဖြစ်လာပြီဆိုရင်အချိန်တစ်ခုယူပြီးချဖို့လိုပါတယ်ချက်ချင်းကြီးသွားချဖို့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့မှာ mean arterial pressure ရဲ့ကျွန်တော်တို့20 to 25% လောက်ကိုချလေးရှိပါတယ် hypertensive encephalopathy အချိန်တစ်ခုယူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချပါတယ် mean arterial pressure ကို20 to 25% လောက်ကနေချပေးပါတယ်နောက်တစ်ခု acute ischemic stroke တွေမှာတကယ်လို့ pressure က1220တဲ့ကျော်နေ systolic diastolic 120တဲ့ကျော်နေပြီဆိုတော့သူတို့ကို1 hour အတွင်းမှာပဲ mean arterial pressure 15% လောက်ချလေးရှိပါတယ်တချို့ ischemic stroke တွေကြတော့ကျွန်တော်တို့ပါဆို thrombolytic therapy မိတဲ့ case တွေကြတော့ကျွန်တော် thrombolytic therapy ကိုပိုစစ်ဖြစ်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့185 110လောက်ထိရအောင်ချတဲ့အချိန်မှာလဲကျွန်တော်တို့ mean arterial pressure ရဲ့ percentage နဲ့ကျွန်တော်တို့ချသွားတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့တကယ်ကို immediate ချက်ချင်းချဖို့လိုတဲ့ case တွေရှိပါတယ် acute hemorrhagic stroke တွေပါ pressure 180ထိကျော်တဲ့ condition မျိုး acute coronary event ဆရာတို့140အောက်ကိုမြန်မြန်ချဖို့လိုပါတယ် acute cardiogenic pulmonary edema cardiogenic လို့သုံးထားပါတယ် cardiac ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ pulmonary edema ဆိုရင် serum pressure တွေကို140လောက်ကို immediate reduction လုပ်ဖို့လိုပါတယ် acute aortic disease တွေမှာကျွန်တော်တို့ pressure aortic disease ဆိုတာ aortic dissection တို့အဲ့ဒီမှာဆိုတော့120/60 ထိဒါ specifically ချဖို့လိုပါတယ်တခုပြနောက်တစ်ခုကတော့ဒီမျိုးသမီးတွေ eclampsia နဲ့ severe preeclampsia တွေနဲ့ HEP syndrome တွေလာပြီဆိုတော့သူတို့ pressure
160 105အောက်ကိုချထားဖို့လိုပါတယ်အဓိကကျွန်တော်နိုင်ငံမှာသုံးလို့ရတဲ့ဆေးတွေက Lipitalol ကိုအများဆုံးကျွန်တော်ရပါတယ် acute coronary syndrome မှာတော့ nitroglycerin နဲ့ Lipitalol ကိုသုံးပါတယ်အဲ့တော့ဒီဆေးတွေရဲ့ dose တွေတော့ကျွန်တော်ဒီ slide ထဲမှာကျွန်တော် high လုပ်ထားပါတယ်ဆရာတို့ပြန် reference လုပ်လို့ရအောင်နောက်ပိုင်း company ကနေဒီ slide လေးတွေကိုပြန်ပြီးဝေပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာတခုပဲကျွန်တော်နည်းနည်းလေး emphasize လုပ်ချင်တာတော့ဘာလဲဆိုတော့ compelling contraindication ပေါ့ကျွန်တော်တို့ရှောင်သင့်တဲ့ဆေးတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါအထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော်ပြော diuretic gout မှာကျွန်တော်ရှောင်ထားဖို့လိုပါတယ် and also beta blocker ကို asthma နဲ့ high grade SA node block တွေမှာကျွန်တော်ရှောင်ဖို့လိုပါတယ် bradycardia ရှိနေတဲ့လူတွေ60အောက်မှာရှိတဲ့လူတွေ beta blocker နဲ့ကျွန်တော်တို့ antihypertensive ကိုမသုံးသင့်ပါဘူး calcium antagonist နဲ့ non dihydropyridine calcium channel blocker တွေတော့ခုနပြော high grade SA node AB node block တွေနဲ့ severe LV dysfunction ရှိနေတယ်တနည်းအားဖြင့်တော့ EF 40အောက်ကျနေတဲ့လူတွေမှာဆရာတို့မသုံးသင့်ပါဘူး ACI နဲ့ ARB တော့ဆရာတို့ကျွန်တော်အားလုံးသိတယ် pregnancy မှာမသုံးဘူး bilateral renal artery stenosis မှာမသုံးဘူးနည်းနည်းလေးပိုသတိထားဖို့ကောင်းတာ ACE inhibitor တွေကတော့ခုနပြောတဲ့ history of angioneuritic edema ရှိတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော်မသုံးသင့်ပါဘူး potassium နည်းနည်းသတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ comorbid တွေနဲ့တွဲနေ emphasize လုပ်ချင်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်တော့ rheumatic disorder တွေပေါ့ RA တို့ autoimmune disease တွေမှာသူတို့ဒီမှာ diuresis တွေ NSAID တွေဒါဟာသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကိုသုံးတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ antihypertensive တွေက RAS inhibitor နဲ့ calcium channel blocker plus diuresis ကိုသုံးတာတော့ပို့ပြီးတော့ prefer ဖြစ်ပါတယ်အရေးကြီးတာတော့ biologic agents တွေသုံးတဲ့အခါမှာပေါ့emphysemic တို့ဘာလို့သုံးတဲ့အခါမှာဒီသုံးတဲ့ဆေးတွေဟာ pressure ကိုလာပြီး effect မဖြစ်တဲ့ဆေးတွေကိုရွေးချယ်ပြီးသုံးဖို့အဲ့ဒါလေးကိုသတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာတော့ psychiatric disorder နဲ့တွဲနေတဲ့ hypertension သမားတွေပါအဲ့ဒီမှာ RAS inhibitor နဲ့ diuretics တွေကတော့အသုံးဝင်နေသတိထားဖို့ကောင်းတာတော့ calcium channel blocker တွေကိုသတိထားဖို့ကောင်းတယ် orthostatic hypotension တနည်းအားဖြင့်တော့ SRI တွေသုံးနေတဲ့ဆေးတွေဆိုရင် orthostatic hypotension ရတတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် CCB ကိုသုံးရင်သတိထားဖို့လိုတယ် beta blocker ထဲမှာ metoprolol ကိုမသုံးသင့်ဘူးကျန်တဲ့ beta blocker တွေကိုသုံးသင့်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီ antipsychotic ကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ arrhythmia တွေမှာ tachypnea တွေမှာကျွန်တော် metoprolol သုံးရမယ် P450 enzyme နဲ့equivalence သွားပြီးတော့မှပတ်ဝေးသွားတူတဲ့အတွက်ကြောင့် drug ရဲ့ side effect တွေပိုဆိုးလာတတ်တယ်ဆိုတာလေးသတိပေးကြပါမယ်နောက်တစ်ခုတော့ဒီ hypertensive pregnancy ပေါ့ဒါကကျွန်တော်တို့ knowledge နဲ့ pregnant သမားတွေကိုကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးတစ်ခါကြာရင်ဝေးနေကြတယ်ဒါ OG နဲ့ဆိုင်တာပဲလို့ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ general practitioner တွေအတွက်သတိထားဖို့ကောင်းပါတယ် pregnancy မှာ 150-95 ကျော်တဲ့မျိုးသမီးတွေမှာ drug treatment စဖို့လိုပါတယ် and 140-90တဲ့ကျော်နေပြီဆိုတော့ gestational hypertension or subclinical ပေါ့ဒီ hypertension mediated organ damage ရှိနေပြီဆိုရင်တော့ဆရာတို့ 140-90 ကျော်တာနဲ့ကိုစတင်ပါပြီ first line drug အနေနဲ့ methyldopa သုံးလို့ရပါတယ် beta blocker သုံးလို့ရတယ် and dihydropyridine calcium channel blocker သုံးလို့ရပါတယ်ဘလို့အချိန်မှာ crisis သတိထားဖို့လိုတယ်ဆို170 110နဲ့ကျော်ပြီဆိုတော့ဆရာတို့ hospital လုပ်ဖို့လိုပါတယ် and another option ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ patient ကအဲ့ဒီမှာသုံးတာတော့ Lipitalol ပေါ့နော် maxup သုံးတယ် parenteral ဆိုတော့ nitroglycerin ကိုသုံးပါတယ်ဘယ်လိုအချိန်မှာကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့် gestational hypertension တွေကို37 weeks in ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မွေးခိုင်းနေရှိပါတယ်နောက်တစ်ခါဘယ်လိုအချိန်မှာစောစောမွေးလေးရှိတယ်ဆို preeclampsia condition မျိုး visual disturbance တွေရှိလာပြီဆိုရင်တော့ HEP syndrome တွေကို suspect ဖြစ်ပြီဆိုတော့ဆရာတို့မြန်မွေးဖို့တိုက်တွန်းဖို့လိုပါတယ် lifestyle adjustment နဲ့ lifestyle modification တွေ and your blood pressure check out တော့ postpartum မှာတတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက်တဲ့ condition တစ်ခုကတော့ heart failure with reduced EF ပေါ့အဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော် diuretics plus ဒီ ARB or ACI ကိုသုံးဖို့လိုပါတယ် beta blocker ကိုဆရာတို့လိုအပ်ရင်ပေါင်းပြီးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ beta blocker နဲ့နောက်ကဒါတွေမှ resistant ဖြစ်နေရဆိုတော့ MRA ကိုသုံးလို့ရပါတယ်aldosterone တွေပေါ့ antagonist တွေပေါ့နောက်တစ်ခုတော့ AF ရှိတဲ့ condition မျိုးမှာတော့ဆရာတို့ပါဆိုတော့ဒီဘက်ကဒီ ACI ARB တခုမဟုတ်တခုသုံးလို့ရတယ် plus beta blocker or non dihydropyridine calcium channel blocker သုံးလို့ရပါတယ်ဒီမှာတခုပဲကျွန်တော်တို့ Chavez score နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ advance လုပ်လို့ရှိပါတယ် Chavez score တခုတည်းနဲ့ဆိုရင်သိမလုံတော့တဲ့ကြောင့် Chavez score တွေကအမျိုးသားတွေက1နဲ့ကျော်တယ်အမျိုးသမီးတွေက2နဲ့ကျော်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့ anticoagulants တွေနဲ့ combination ပေးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီ hypertension with AF treatment တွေမှာပို့ပြီးတော့မှအောက်ကန်ကောင်းတာတွေ့ရပါတယ် diabetes ကတော့ no doubt ကျွန်တော်တို့ခဏခဏပြောနေတယ်160-100နဲ့ဖြတ်လိုက်ပြီးတော့မှ160-100နဲ့အပေါ်ဆိုရင်အောက်လားဆိုတာပြန်ကြည့်တယ်အဲ့တစ်ခုလုံးမှာပဲကျွန်တော်တို့ပါဆို albumin urea ရှိခြင်းမရှိခြင်းပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှ albumin urea ရှိတယ်ဆိုတော့ definitely ဆရာတို့ရွေးချယ်တဲ့ဆေးဟာ combination treatment လည်းဖြစ်ရမယ်နှစ်ခုအနည်းဆုံးနှစ်ခုသွားမယ် ACI ARB ကတေချာပေါက်လို့တယ်ဒီဘက်မှာ160-100အောက်မှာဆိုရင်တော့
Zero single bit don't come, albuminuria she is ARB, the Kumo Teame, WMet, Kona, combination of the Gallo Alumio, albuminuria machines or China to Yara, ECD walk, China to Yara. Theory the boy yard general 140-90 out chart 130-70 target Harare. We don't have three drugs combination at why may I inspire let don't bound. Stable ischemic heart model general two jajali bao don't GDMT beta blockers or at least joint with people who body. GDMT is a general guideline directed book. The management body of Biogena, Diga, general don't need beta blocker, a tinu laws are on the table to body. I don't guideline directed to the camera. I didn't know where to channel beta blocker, alternative tone yawari. Stable ischemic heart disease plus 2 uza beta havari plus AC inhibitor or ARB serotonin yamare. Anima angina mashila no sero case blocker pound on yare. Angina machines on a channel series zero alternative zero bombi don't know yawari. CKD ma လည်းထူးခြားချက်လေးရှိပါတယ် CKD မှာတော့ကျွန်တော်တို့ hypertension CKD မှာ 130-80 အောက်ကိုကျွန်တော်တို့ target ထားတယ်အဲ့ဒီမှာ albuminuria ရှိခြင်းမရှိဘူးမူတည်ပြီးတော့မှ albuminuria ရှိတယ်ဆိုတော့ AC inhibitor ကိုသူတို့ +2A ရ recommend လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကနေပြီးတော့မှမရတော့ intolerant ဖြစ်တယ်ဆိုမှ ARB ကိုကျွန်တော်တို့သွားပါတယ်ဒီနေရာထူးခြားချက်လေးတစ်ခုပါပဲနောက်တစ်ခုတော့ဆရာတို့မြဲသိကျင်နေတဲ့ CKD stage 3 and above တွေမှာ3လဆိုရင်သူတို့ recommend လုပ်ပါတယ်သုံးပါတယ်ဒါပေမဲ့ precaution ယူရမှာကဆရာတို့ potassium ရဲ့ level ကို precaution ယူဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ edit လုပ်တဲ့ခါမှာ spironolactone ကို edit လုပ်တဲ့ခါမှာသတိထားဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးပြောချင်ပါ acute ICH မှာတော့ဆရာတို့ကျွန်တော်သိတယ်မှာ within 6 hours အတွင်းမှာလာပြီဆိုတော့ pressure 220ကျော်သလားမကျော်လားပုံမူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့treatment ကိုပေးပါတယ်220ကျော်နေတဲ့လူတွေမှာတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းချသွားတာပို့ပြီးတော့စိတ်ချရတယ်220နဲ့150ကြားထဲမှာရှိတဲ့ဥစ္စာကိုတော့140အောက်ချဖို့ဆိုတဲ့နေရာမှာအန်ဒီရတစ်ခုရှိတယ် +2+3 နဲ့ဆိုတော့ဒါ140အောက်ကိုမချသင့်ဘူးဆိုတာမျိုးတွေတော့ recommend လုပ်ပါတယ်acute ischemic stroke တွေမှာကျွန်တော်တို့ကပါတယ်ဆိုတော့ဘယ်ပေါ်မူတည်လဲဆိုတော့ဆရာတို့ acute ischemic stroke က82နာရီအတွင်းမှာ thrombolysis တွေရတဲ့ condition မျိုးများရှိသလားဆိုတော့ within 72 hours အတွင်းမှာရောက်လာတဲ့ case တွေမှာဒီ case တွေက thrombolysis တွေ entitled ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ရဲ့ pressure ကို185 110အောက်ချဖို့လိုပါတယ်ပထမတနာရီအတွင်းမှာအဲ့တော့အဲ့လိုချတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ပါဆို180တရားပထမတရက်အတွင်းမှာချပြီးတော့မှပြီးရင် thrombolysis ပြီးသွားတဲ့အခါမှာ24နာရီ180တရားအောက်ကိုဆရာတို့ maintain လုပ်ထားဖို့လိုပါတယ်တကယ်လို့အဲ့ဒါမျိုးကအဲ့ condition မျိုးကို thrombolysis တဲ့ condition မျိုးမရှိတော့ဘူးဆိုရင်တော့120အထက်မှာရှိတဲ့လူတွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ pressure ရဲ့ 15% ကိုကျွန်တော်တို့အရင်ဆုံးပထမ24နာရီမှာချပါတယ်120အောက်မှာရှိနေတဲ့ thrombolysis တဲ့ therapy တွေပေးလို့မရတဲ့ condition မျိုးဆိုရင်တော့ဆရာတို့intensive treatment မြန်မြန်ချတဲ့ဥစ္စာတွေဟာအောက်ကန်းဘာမှကြောင်းလဲတာမရှိဘူးဆိုတာလေးကိုတော့သတိရစီကြပါတယ်တကယ်လို့ previous history of stroke ကိုကျွန်တော် secondary stroke prevention ပေါ့92နာရီကျော်သွားတဲ့ case တွေပေါ့ဆရာတို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့ stroke ကနေမှာရလာတယ်ဆရာတို့စီကိုရောက်လာတယ်92နာရီလဲကျော်နေပြီဆရာအဲ့တော့သူက antihypertensive ပေးမှလားမပေးဘူးလားပေါ့အဲ့တော့အရင်တော့သုံးနေတဲ့လူဆိုရင်တော့ပြန်ပြီးစပြီးလို့ရတယ် pressure 130-80 အောက်ကိုချပေးမယ်တကယ်လို့ဆရာတို့ကအရင်တော့ hypertension treatment မှာမယူထားဘူးဆရာစီမှာပြန်ပြီး confirm လုပ်တယ်140-90တဲ့ကြော်နေတယ်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ antihypertensive treatment ကိုစလို့ရတယ် target က130-80ပဲဆရာတို့စီမှာပြန် confirm လုပ်လို့140-90ထဲလည်းမကြော်ဘူးဆရာဆိုရင်တော့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပါတော့ antihypertensive ပေးခြင်းမပေးခြင်းဟာအောက်ကန်းကဘာမှကောင်းတယ်လို့မပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မပေးဘဲနေပြီးစောင့်ကြည့်ဖို့ပဲလိုတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ဒါကတော့ valvular heart တွေမှာနည်းနည်း view စိုက်ဖို့ပါ aortic stenosis ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဖြည်းဖြည်းချင်း pressure လေးကိုချတာပိုကောင်းတယ်လို့ပြောပြီးတော့မှ aortic regurgitation ရှိတဲ့ case တွေမှာတော့ beta blocker မသုံးဖို့ပဲသူတို့သတိပေးတာဖြစ်ပါတယ် take home message လေးပေးချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဒီ guideline တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ daily practice မှာကျွန်တော်ရဲ့ pressure ကို130-85အောက်ကိုချဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ lower limit ပေးထားပါတယ်120-70ပါအဲ့တော့အသက်65ကျော်တဲ့သူတွေ CKD ရှိတဲ့သူတွေမှာ140-90အထိဆရာတို့သွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ lower limit ကို130-70လောက်မှာပဲဆရာတို့ထားပေးပါ brand name မှာဆရာတို့ A ဆိုတဲ့နေရာမှာ2020မှာဘာထူးခြားသွားလဲဆိုတော့ ACI နဲ့ ARB ကတန်းတူပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြောရင် ACI ARB တို့ပြောတဲ့စာတဲ့ alphabet အရာစီထားတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အတိအလင်း2020မှာရေးထားပါတယ်ဆရာကိုတော့ဘယ်လိုမျိုးဖြည့်ရှင်းမလဲတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဘယ်ဟာကောင်းလဲမကောင်းဘူးဆိုတာနောက်တစ်ခုက beta blocker ရဲ့ role ကလည်း antihypertensive မှာအရေးကြီးလာပါတယ်ခုနပြောတဲ့ guideline directed management နဲ့ therapy ဆိုတဲ့ etinolone ကလွဲလို့ beta blocker လေးတွေကိုဆရာတို့ ischemic တွေမှာပို့ပြီးသုံးလာတယ်ဆိုတာလေးလည်း emphasize လုပ်ပြီးပါ
calcium channel blocker dihydrobionic calcium channel blocker နဲ့ non dihydrobionic calcium channel blocker တွေကိုဘယ်လိုအချိန်မှာသုံးရမလဲဆိုတော့ဆရာတို့ပြန်ပြီး record လုပ်ဖို့လိုပါတယ် diuretic မှာတော့ကျွန်တော်တို့ thiazide like diuretic က first line မှာပြီးရင် diuretic diuretic နဲ့ other renal ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှ lessons တွေကိုကျွန်တော်သုံးသွားတာဖြစ်ပါတယ်သတိထားဖို့ကောင်းတာတော့ gout ဒီမှာကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ thiazide diuretic သုံးတဲ့အခါမှာသတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက် AB block တွေရှိတဲ့အချိန်မှာ beta blocker တွေသုံးတာကိုသတိထားဖို့လိုတယ်နောက် non dihydrobionic calcium channel blocker တွေကိုမသုံးမိဖို့လိုတယ် asthma ဒီမှာ beta blocker သတိထားဖို့လိုတယ်နောက် psychiatric နဲ့တွဲနေတဲ့ case ဒီမှာဆရာတို့သုံးတဲ့အခါမှာ calcium channel blocker တွေ push drop တွေရတတ်တယ်ဆိုတော့သတိထားဖို့လိုတယ် metoprolol ကိုမသုံးမိဖို့လိုတယ်အသက်80ကျော်တဲ့သူ free ဖြစ်တဲ့ condition မျိုးတွေမှာကျွန်တော်တို့သူ့ရဲ့ target လေးတွေက140-90လောက်ထားဖို့လိုတယ် aortic regurgitation ရှိတဲ့အချိန်မှာ beta blocker တွေမသုံးမိဘူးဘာတွေကိုမြန်လုပ်ဖို့လိုတာလဲဆို intracerebral hemorrhage နဲ့ hypertensive crisis တွေနဲ့ eclampsia တွေ acute cardiogenic pulmonary edema နဲ့acute cardiogenic ဒီ events တွေမှာဆရာတို့မြန်ချဖို့လိုပါတယ် expert ကတော့အဓိကတော့ဆရာတို့တွေအခက်အခဲရှိပြီး referral ကိုမမေ့ပါနဲ့ကောင်းတာကတော့သတိထားဖို့ကောင်းတာ GFR 45တဲ့ကျော်တဲ့ case တွေဒါမှမဟုတ် potassium 4.5တဲ့ကျော်မှာ resistant ဖြစ်နေတဲ့တွေမှာ aldolone တွေက very effective ဖြစ်တာလေးကိုပြောချင်ပါတယ်ဒီတက်ပိုကောင်းတာတော့ single base combination ကတော့ recommend လုပ်တဲ့2020ပါဒါကိုလည်းဆရာကွန်ချိုမြင့်ကစစ်ပြီးတော့မှဒါလေးကို discuss လုပ်မယ်လို့ယူဆပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် ပမောက္ခဆရာဦးရဲမြင့်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်အတွင်းမှာပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောသားတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်အများကြီးလမ်းလုပ်လို့ရလိုက်ပါတယ်ဆရာဦးရဲမြင့်ကပမာပိုင်းမှာ overall view on hypertension management ပြောပြီးတဲ့နောက်မှာ he mainly focus on this hypertension with the comorbid conditions တွေပြောပါတယ် hypertensive emergency တွေပြောပါတယ်ဆရာပြောတဲ့အထက်မှာမမရရသတိထားမှာတခုကတော့use of combination therapy even at the early phase of hypertension ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်ထိအောင် recommend လုပ်တယ်လဲဘာကြောင့်လုပ်တယ်လဲဘာတွေများအချိုးရှိလို့လဲအဲ့ဒီနောက်ကွယ်ကဘာအကြောင်းတွေရှိနေတယ်လဲပေါင်းတဲ့အခါမှာလဲဘယ်လို appropriate ဖြစ်အောင်ပေါင်းရတယ်လဲဆိုတာဆက်ပြီးပြောကြမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒုတိယဆွေးနွေးပေးမဲ့သူကတော့ပမောက္ခဦးအောင်ချုံမြင့်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာပြောမှာတော့ combination therapy and management of hypertension ဖြစ်ပါတယ်ဆရာဦးအောင်ချုံမြင့်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆရာစတင်ဆွေးနွေးပေးပါ Can you all see my slides? Yeah, thank you. Thank you, Sia Yunewin, for your very kind introduction to me. And today, I would like to say good afternoon to all the participants. I'm going to be talking about role of the combination therapy in the hypertension management. So for today's talk, I don't have anything to disclose. This is the outline of my presentation for today. I'm going to start with the introduction related to management of hypertension and why role combination therapy is important. And secondly, will be synergies and complementary clinical benefits of combination therapy in terms of pathophysiology or pathogenesis of hypertension and pharmacological means of different mode of action when combining antihypertensive medication. And then I'll be conclude my presentation with clinical evidence and guidelines in favoring and suggesting combination therapy in hypertension management. As Xiaoyan already mentioned about importance of lifestyle intervention in management of hypertension, because lifestyle intervention, if you're going to adopt a healthy lifestyle, you can delay the onset of hypertension, or you can prevent the development of hypertension as well as other cardiovascular risk factors and diseases. In the meantime, if you're undertaking antihypertensive medications, or if you're adopting a healthy lifestyle, you can reduce the burden of the tablets number, and then you can avoid the development of hypertension-mediated organ damage
and you can reduce the cardiovascular risk as well. Although we have the treatment of hypertension, lifestyle interventions is important, major drawback is the poor persistence. This is very important over here because we have been working throughout the day, and sometimes we are very busy, sometimes we are free. So because of the social reason or anything, following the lifestyle is good, but the persistence is very important. So in terms of hypertension management, there is the drug treatment is the most effective strategy. So if you have started to decide the treatment of hypertension, blood pressure tablets reduce not only blood pressure itself, but also cardiovascular risk. So we do have guidelines, we do have effective medications, but still in a war experience, we have less than 50% of the hypertension patients, they achieve the guideline suggested blood pressure targets. So this is a challenging. In the meantime, in some sort of the subpopulation, somebody like those with diabetes, those with heart failure or CKD, we set the lower blood pressure targets. In these patients, even very difficult to achieve the target blood pressure with monotherapy. That's why, and traditionally, we used to use a step care approach. We start with one medication, we step up the optimal dose of medication, and then add in the second one. So such kind of treatment approaches, usually problem is many patients remain in monotherapy and very poor blood pressure control. So poor compliance with multiple pills is a problem in hypertension management. And then nowadays, single pill combination therapies are more and more popular. So when you consider blood pressure treatment with medications, dual combination therapy at the initiation, as an initial treatment is very important. And then experiences suggest that it is a very fast, efficient, well-tolerated, more consistent, and more effective blood pressure control. With even then, a single pill combination or SPC provides better compliance. And then it's also combination is preferred for many patients, and there are dual combination as well as triple combination therapy. And then we can achieve by using single pill combination, we'll get better patient compliance, and then we'll be getting an increased number of patients with target blood pressure levels. That's why guidelines, this I take from the European Society of Cardiology and European Association guidelines. They usually start with ASI or ARBs plus either CCB or diuretics. It's an initial combination therapy. So I would like to show over here that very few number of the patients will only start with monotherapy. This is, your blood pressure is just in the stage 1 hypertension, systolic less than 150 millimeter mercury. And then patient cardiovascular risk is very low. You can start with monotherapy. Or on the other hand, some patients, very old patients and frail, we've had to be very careful about initiating antihypertensive medication. And in such population, monotherapy is reasonable. Otherwise, over here with uncontrolled hypertension, most patients with hypertension-mediated organ damage, cerebrovascular disease, diabetes, or peripheral artery disease, all those patients with hypertension deserve initial combination therapy. And then we need to step up with triple combination therapy if necessary, if the patient's blood pressure is still not in the target. So, and then we have to step up maybe two places like something first line guideline directed medical therapy like ASI, ARB, CCB plus diuretics. In spite of the blood pressure stay up, we can use either spironolactone or use as a beta blocker, mostly in such a way as there is a compelling indication, something like patient with heart failure or angina, chronic coronary syndrome, or such patients, they need beta blocker as a treatment. Excuse me. So why combination therapy? So this is my second part of the presentation. Because we use combination therapy because there are synergies in their mode of action and then complementary clinical benefits. So if you go back to physiology, blood pressure is the product
of cardiac output and peripheral resistance. So body homeostasis is very tightly maintained by two systems in the body. One is autonomic nervous system, and the second is neuroendocrine system. So in terms of autonomic system, sympathetic nervous system plays a key role in manipulating peripheral resistance, especially with manipulating contraction and relaxation of the resistant vessels, as well as it manipulates the cardiac output as well in terms of heart rate and stroke volume. And on the other hand, renin-angiotensin system is also manipulating salt and water retention and vasoconstriction, etc. And then they manipulate and maintain the blood pressure. So if somebody with hypertension, we call it essential hypertension, these two systems are with different proportion and participating in the hypertension pathogenesis. This slide shows the, everybody knows that this is renin-angiotensin aldosterone system, which you start with development renin produced by the kidneys, and then which add on the angiotensinogen produced by the liver, and there will be downstream and chemical reactions, and finally end up with angiotensin 2. So this angiotensin 2, it adds on the both AT1 and AT2 receptors. And then in the normal conditions, the AT1 receptors predominating, and this renin-angiotensin system is activated, and there will be vasoconstriction, sodium water retention, sympathetic activation. So you will get increased blood volume, heart rate, as well as peripheral constriction, all favor the increase in blood pressure. So in this area, if you use these are the enzymes like angiotensin converting enzymes. Over here, ACE inhibitors, they add on this way, and then they block the downstream pathophysiology and chemical reactions, and there's a favorable effect on blood pressure control as well. If you use angiotensin receptor blockers, it preferentially blocks the AT1 pathway, and finally they end up with AT2 receptor pathway, resulting in vasodilatation, natriuresis, antiproliferative action. All these leads to blood pressure reduction. Let's talk about the calcium channel blockers and blood pressure effect of CCBs on blood pressure regulation. So as I've mentioned in the pathophysiology, sympathetic activation causes vasoconstriction, as well as stimulate the renin secretion in the kidneys, resulting in RE system stimulation. So if you use CCB like amlodipine, it causes sympathetic nervous system induced vasoconstriction by counteracting with vasodilatation. This vasodilatation reduces the peripheral resistance, then you will get lower in blood pressure. Not only that, CCB also have some pleiotropic action, something like natriuresis, and then some of the angiotensin 2 mediated vasoconstricting action as well. So why the complementary mode action is beneficial? Over here, you can take this slide will explain that. On the left side, if you use calcium channel blockers, something like amlodipine, it adds on the resistant artery, or leads to arterial dilatation and peripheral resistance. And then it's also vasodilation causes cardiac ischemia. In the meantime, some population with low renin activity, especially like elderly patient and some black population, CCBs are effective in blood pressure treatment. But in the downside of the CCB is because of the vasodilatation, it stimulates RES system stimulation, renal hyperfiltration, glomerular hypertension, and then because of the vasodilatation, they will get peripheral edema. Okay, so if you combine this CCB with ARBs like telmisartan, over the therapeutic side, ARB also causes arterial and venous dilatation, which causes reduced peripheral resistance, and there's additional blood pressure reduction. And then ARBs are effective in high renin patients, and as well as these RAS inhibition also cause endocrine protection. On the downside of the CCB, it counteracts by this way, like because ARB blocking the RAS
CCB causes RS activation, and ARB block that activation. And then ARB attenuate the hyperfiltration, and then attenuate the peripheral edema as well. Why? Because if you use the CCB, it's a preferentially arterial dilatation, that is blood pressure reduction. But the problem is, because of the dilatation, there is an increase in hydrostatic pressure in the microcirculation. That leads to tissue fluid formation in physiology. That leads to peripheral edema. This is a common and drawback and side effect in terms of using calcium channel blockers. But if you combine this with the ARBs, ARB induces venous dilatation. So there is additional blood pressure reduction, but there is normalization or reduced microcirculatory hydrostatic pressure that lessen or abolish the peripheral edema and tissue fluid formation. Not only in the peripheral edema, if you see this slide in the glomerulus and renal perfusion, CCB or amlodipine preferentially reduces resistance in the afferent arterioles, and that leads to increased hydrostatic pressure over here. It can cause glomerular hyperfiltration and glomerular hypertension. This is not an untoward effect in the kidney in some extent, especially proteinuria people. If you combine with amlodipine and telmisartan, ARBs, and by blocking the angiotensin II, it dilate the efferent arteriole. So there is combination of those, reduces the blood pressure as well as glomerular hypertension as well. So these is the beauty of the combining ARBs and calcium channel blockers. That's why since 2007 and later clinical guidelines recommend combination therapy, start with RAS inhibition like ARBs or ACE inhibitor, and combine with either CCB or diuretics, or three of those combinations. But ACE and ARB combination not recommended. These are the many clinical studies that favor the development of guidelines and combination suggestions. I would like to show this slide. This is very important because the beta blocker over here, and this is landmark clinical trial ESCOT, the Anglo-Scandinavian cardiovascular outcome trials. In this study, when we were doing internal medicine training and junior doctor levels, we used to use beta blockers and diuretics in the management of hypertension. And at the time, very popular GNC7 is even recommending like you start with either atenolol or beta blockers or diazide diuretics in the first line therapy, and then followed by some like older CCB like nifedipine, we use it. By the time CCB like newer amlodipine and angiotensin converting enzymes are available in the market, this trial was conducted, which shows in hypertension with some of the patients with cardiovascular diseases, if you use one drug, you start with beta blockers and then diuretics M, and then one M with CCB like amlodipine followed by parenterobrate. In these two groups, when compared and after the trials, you can see CCB ACE inhibitor group has lower blood pressure, much better blood pressure reduction in compared to beta blocker plus diuretics. And then there are at the end of the clinical trials in the ESCOT, what we found was that beta blocker diuretics group, they are likely to have a glucose intolerance and diabetes, because diuretics thiazide can cause glucose intolerance and diabetes. Beta blockers are also that effect, as well as they have some sort of metabolic condition like hyperuricemia and lipid problems with hydrochlorothiazide. And in the meantime, atenolol group, although their blood pressure is reduced, it's end up with a higher rate of stroke. And the assumption was that beta blocker reduces the peripheral blood pressure, but central aortic pressure is not reduced in beta blocker in compared to CCB and ACE inhibitors and ARBs. And although the blood pressure reduction is a little bit superior, as CCB ACE inhibitor combination has better cardiovascular outcomes. This was highlighted by this another study I would like to say here is a complete study.
Over here, one drug is ACE inhibitor, penelope, and which is combined with thiazide diuretics and amlodipine. And in this study, we can see here the cardiovascular morbidity and mortality is a lot better in ACE inhibitor CCB combination in compared to ACE inhibitor plus hydrochlorothiazide combination. So this clinical trial shows in terms of composite death from cardiovascular disease, cardiovascular event, and other components like stroke, etc. All these, if you can see over here, that amlodipine and ACE inhibitor combination is favorable in these clinical conditions. This is a guideline suggested benefits and indications in terms of different types of antihypertensive medication like ARBs and CCB that everybody is aware of. And this slide I would like to show is why in during this presentation we choose telmisartan in the combination therapy, because we have familiar with many of them listed over here, like valsartan, telmisartan, losartan, candesartan, sometimes irbesartan. We use a lot in our clinical practice. But in terms of clinical trials, valsartan, losartan, especially telmisartans are widely studied they have good major morbidity and mortality endpoints. Amlodipine also has a favorable clinical profile, because if you can see here, we use nifedipine over here, nicardipine or philodipine. All these, if you see, the plasma elimination half-life is very short. So if you want to use the nifedipine, for example, like even in the controlled formulation, you have to use at least twice a day because of the half-life issue. So amlodipine is very good. Elimination half-life is very prolonged. You can use as a once a day medication in hypertension management. This is very important in formulating the combination medications, because in the combination medication, we primarily aim for patient compliance. So monotherapy once a day medication. So longer duration of action, like telmisartan plus amlodipine or parenteroprate plus amlodipine, is a favorable combination therapy in management of hypertension patients. So if you look at the telmisartan, it's compared to other ARBs, it's the longest plasma half-life. It covers 24 hours. It has better receptor affinity. It's a lipophilic, which is better tissue penetration, and then it's a highly selective receptor activation, so side effects quite less. So because of this pharmacological profile, if you're going to manage the patient with hypertension and single-way combination therapy, that's why telmisartan is one of the options. So we go with the initial therapy as telmisartan plus amlodipine. So this clinical trial, they start with telmisartan amlodipine 45 milligram to telmisartan 80 plus amlodipine 10. So it's quite effective in different stages of hypertension, with mild hypertension, stage 1, stage 2, and stage 3 hypertension. So if you titrate up the dosage from telmisartan 40, amlodipine 5 to telmisartan 80 to amlodipine 10, even in the different level of hypertension, is a very, very dramatic and very impressive reduction in blood pressure. In the severe hypertension, even, about 50 millimeter of mercury reduction in systolic blood pressure. I'll show you in the next slides. Over here in severe hypertension, it's 180 to even 200 in this sort of population. We call it as we already mentioned, this is a severe hypertension or sort of hypertensive urgency even. The telmisartan amlodipine combination is very effective. It can reduce up to 50 millimeter mercury of systolic blood pressure reduction from the baseline. If you consistency of the blood pressure reduction in different additional hypertensive risk patients over here, you can see like in diabetes patients, those with obesity, and those with metabolic syndrome. These are the hypertensive population. The blue bar is for mild to moderate hypertension, and green one is for severe hypertension. So in these major populations,
these two drug combinations are quite effective in reducing the blood pressure with different level of the different stage of the hypertension. Blood pressure reduction, not only the reducing, achieving the blood pressure target, the reduction in blood pressure is quite, effective and efficient. Just within 2 weeks of initiation therapy over here, with telmisartan 80 and the amlodipine 5, within 2 weeks, there's 80% reduction, about nearly 40 millimeter mercury blood pressure reduction within 2 weeks. This is very impressive. And then if you titrate up, if it's still, you need to go any further reduction, and then additional blood pressure reduction by titrating up to the higher dosage within 2 months. So it's a quite reliable blood pressure reduction effectiveness and efficiency. And in previous group of the diabetes, obesity, and metabolic syndrome patient as well, blood pressure reduction rate, we aim to 140-90 millimeter mercury. It's quite, both mild to moderate and severe hypertension. They can achieve the blood pressure level with higher percentage. What about blood pressure rhythms? Ambulatory blood pressure monitoring and blood pressure circadian rhythm is very important. And then to some extent, we mentioned about ABPM measurement and diagnosis of hypertension, etc. In this case, I would like to show this slide for benefit of combination therapy in 24-hour blood pressure profile. Over here, I like to say this slide first. So this is for placebo, and this one is for amlodipine 5 milligrams. This blue one is for telmisartan 40, and then the one is the telmisartan plus amlodipine combinations. So we initiate the medication in the morning over here. Blood pressure is fluctuating throughout the day. And while during sleep, there is a reduction in blood pressure throughout the day, and then there is an early morning rise in blood pressure. Sometimes we call it morning blood pressure surge. So this is normal blood pressure circadian rhythm. So nocturnal dipping over here, and then maintaining the circadian rhythm, and the reduction of the morning surge is very important, because if you do not have, if you are non-dipper or even risers, they are indicators of the poor cardiovascular outcome, something like somebody with diabetes or autonomic neuropathy or CKD patients. As well as if you start the medication over here, and if your medication's actions finish by this time, before we go to bed, you will definitely have morning surge. And then this morning surge is quite important because cardiovascular emergency like stroke and heart attack mostly happen in this morning surge, early morning blood pressure rise. So prescription of medication or any hypertension medication covering all the blood pressure level and maintaining and keeping or reintroducing the nocturnal dipping and prevention of early morning rise or morning blood pressure surge is very important. So over here, you can see telmisartan and amlodipine combination means systolic blood pressure, diastolic blood pressure. After dose titration to up to telmisartan 80 to amlodipine 10, they nicely achieve the blood pressure throughout the day. And very good nocturnal dipping, as well as there is no early morning surge. So this is the beauty of the combination therapy in the hypertension management. And so after we talk, before we continue, and after talking about the benefits, we have to consider safety and tolerability profile as well. So this is comparing placebo, amlodipine monotherapy, and telmisartan amlodipine combination therapy. And in comparison, side effect profiles are quite comparable and quite similar in the telmisartan amlodipine combination. Peripheral edema and headache due to vasodilation is pretty higher in amlodipine group and placebo group. But if you combine with telmisartan and amlodipine, these side effects are even less. So in other words, in terms of combining the medication, we have additional therapeutic effects, but
side effects are quite minimal and comparable. So in terms of using it, this is the telmisartan dose. Over here, blue bar is for telmisartan 40 and green bar is for telmisartan 80 milligrams. So if you titrate up from telmisartan 40 to 80, drug-related side effect, edema, and other intolerable and premature discontinuation, serious side effects, two doses are combined, comparable in most of the patients. So another one is, I think this area and Xiao is going to be highlighted, but generally speaking, which one is better, ASI or ARV or something? And then this is head-to-head clinical study, was very famous on target, in which telmisartan ARV is compared with ramipril, very famous ACE inhibitor in high cardiovascular risk patients. So this study, population like coronary peripheral arterial disease or diabetes and damage. So these are the high-risk population, and they received telmisartan 80M and then ramipril 40M. And then even at that time, they trying to if there any beneficial or GA blockade. What we can found is that after the on-target clinical trial, so major composite endpoint like cardiovascular death, myocardial infarction, stroke, and heart failure hospitalization, and these three groups are quite comparable. So after these on-target trials, what we can say is that at least telmisartan is non-inferior to ACE inhibitor ramipril in terms of reduction of the major cardiovascular events. And what we found in on-target trial was that telmisartan group, in compared to ramipril group, urine albumin, proteinuria affects telmisartan is favorable in compared to ramipril. So after before the on-target trial, then we understand is something was missing over here. This is a pretty busy slide, but I would like to find it. This blue cycle over here is renal continuum from the endothelial dysfunction and albuminuria to over here and stage renal disease. Then there's a gray area is cardiovascular continuum with risk factor for coronary artery disease and left ventricular hypertrophy and remodeling, with this cardiovascular risk, and finally end up with cardiovascular and cerebrovascular death, like heart failure, second stroke, etc. So in this area, angiotensin II blocking has beneficial effect, and because it's continuously going on. And then if you manipulate angiotensin II by blocking, either by giving the ACE inhibitors or by ARBs, we can slow down the progression, we can stop the progression, or to some extent, we can regress the progression by effectively using angiotensin II blocking, either ASI or ARBs. So after following on-target trial, as I have shown already, they have beneficial effect and comparable effect with telmisartan and ramipril. So if we link by blocking the angiotensin II, it has hypertension-related atherosclerosis and LVH reduction, heart failure and hospitalization reduction, ventricular dilatation reduction, and remodeling. If you effectively and optimally use ASI or ARBs by blocking angiotensin II, you can prevent the remodeling in the cardiovascular continuum. You can prevent or minimize the major cardiovascular event like MI and stroke, and then downstream and end-stage cardiovascular disease, you can minimize, and you can improve the patient quality of life. As well as in the renal continuum, if your patient has microalbuminuria, if you that are properly managed, you can go back to normal albuminuria. And if you have macroalbuminuria, you can go back to microalbuminuria. So by blocking RAS and by doing RAS inhibitions, this you can slow down this cardiovascular continuum. So this is a comparison of the commonly used ARBs over here. So in the top of the slide, I will show that for hypertension, we can use all of the antihypertensive medication in terms of ARBs. In the treatment of renal diseases, we have more experience and guideline with irbesartan and losartan, prevention of the stroke,
with losartan. Because of cardiovascular protection, we have found all the clinical trial favor the telmisartan with cardiovascular protection as well. But in terms of heart failure and LV dysfunction, valsartan and canisartan are preferred by cardiologists. And then you can see valsartan sacubitril combination nowadays very popular in management of heart failure. Patients with heart failure with reduced ejection fraction. So this is my last slide. I would like to conclude my presentation. What we have learned over here is that hypertension is a major cardiovascular risk factor. We know that we need to manage it. There are still huge unmet medical needs in terms of treatment of hypertension, because I've mentioned you less than 50% only on the control targets. Most of the patients will learn they need combination therapy to reach the blood pressure target. And guidelines recommend RAS inhibition plus CCB, RAS inhibition plus thiazide urate is suggested, but RAS inhibition CCB combination is quite favorable because of the, as I've shown you, the complementary and synergistic action, better safety profile, better blood pressure reduction as well. So, and there are huge clinical evidence-based databases in terms of cardiovascular protection as well in patients with high-risk cardiovascular diseases. And in this presentation, I take the telmisartan as an example and a unique ARB with CVV protection as an indication. Finally, I would like to say that majority of the patients, they deserve combination therapy in most of the hypertensive patients. With all that, I would like to conclude my presentation, and thank you very much for kind attention. Thank you, Professor Chomian, for your clear and comprehensive presentation. You cover the guideline as well as how important the combination therapy in management of hypertension on ground of their synergistic action, on ground of their neutralizing effect of side effects, and on ground of most of the patients need more than one antihypertensive in their lifetime. That's why we start early combination in management of hypertension. အဲ့တော့ကိုအောင်ချုံမြင်ပြောတာကိုနားထောင်တော့ guideline ကိုသုံးတဲ့အခါမှာ indication တွေကို comorbid အတွက်ဒါမှမဟုတ်ရင် comorbid မရှိပဲအတွက် combination မှာဇက်လိုက်ကြီးကဘယ်သူဖြစ်နေလဲဆိုတော့ rush blocker either ACE inhibitor or ARB ဆိုပြီးပါတယ်နောက်ကအမြင့်ရတာ diuretics ပြောင်းရင်ပြောင်း CCB ပြောင်းရင်ပြောင်း beta blocker ထည့်ရင်ထည့်ဆိုပြောင်းသွားတာတွေ့တော့ဇက်လိုက်က if you remember with the old guidelines, what you used to say is, you know, ACE inhibitor first and ARB when ACE inhibitor is not tolerated, so we are really suitable. The now by guideline is either of ACE inhibitor or ARB, so we really suitable. The level of much can be na level the other the development can as well na level the general going to deep the rush blocker ထဲမှာရှိတဲ့ ACE inhibitor နဲ့ ARB သူတို့နှစ်ခုဘာတွေကွာတာလဲဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုကြီးရေးကြတာလဲကိုကြတော့ဘယ်လိုစဉ်းစားမှာလဲဘယ်လို case မျိုးဆိုရင်တော့ဘယ်ဟာပိုတင်တယ်လို့ထင်ပါလဲအဲ့တော့ pros and cons နှစ်ဖက်လုံးမှာကောင်းတဲ့ချက်ရှိတယ်လိုအပ်ချက်တွေရှိတယ်အဲ့လိုအပ်ချက်တွေကောင်းတဲ့ချက်တွေအပြည့်အစုံကိုဖော်ပြပေးမဲ့သူကတော့ပမောက္ခဆရာဦးကိုကိုဖြစ်ပါတယ်ဆရာဦးကိုကိုကတော့ comparison of this ACE inhibitor and ARB and management of hypertension. Thank you. ဆရာကြီးကျေးဇူးပါခင်ဗျ။ slide လေး share ပါမယ်။ အဲ့ဆရာကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဆရာကြီးတင်ပြသွားတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒါအမေးများတဲ့မေးခွန်းပေါ့နော် ACE inhibitor လား ARB လားပေါ့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်ဟာရွေးသုံးကြမလဲဆိုတာကျွန်တော်ချက်လက်များနဲ့တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုနကလည်းဆရာချိုပြောသွားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ hypertension ကိုကုတာ pressure ကျအောင်နေမဟုတ်ပါဘူးအဓိက main goal of treatment ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် maximal reduction in the long term total risk of cardiovascular mortality and morbidity ဖြစ်ပါတယ်ဒါက
ကျွန်တော်တို့က any hypertensive patient တွေကိုခုတဲ့အခါမှာအဓိကထားမယ်ရွေးချက်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဖြစ်ပြီးတော့ hypertension ရှိသမားတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့က total mortality နဲ့ cardiovascular နဲ့မသိအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ British hypertension guideline 2011 ကလည်းဒီလိုပဲဆိုလို့ထားပါတယ် asymptomatic condition မှာတော့ hypertension ကိုခုတဲ့အခါမှာအဓိကက prevention of the mortality and morbidity အရေးကြီးတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ဆရာရဲ့မြင့်တင်ပြသွားတဲ့အမှာဒီ drug therapy of hypertension မှာဆရာတို့ကဘယ်ဆေးကိုအကောင်းဆုံးရွေးချယ်ရမလဲဆိုရင်တစ်ကတော့ evidence based in terms of the mortality and mobility reduction prevention အတွက်ဆေးကိုရွေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်နိုင် adherence ကောင်းဖို့အတွက် once daily regime 24 hour เนาะခံတဲ့ဆေးကိုရွေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ် and then ကျွန်တော်တို့ affordable လည်းဖြစ်တင်ပါတယ် cost effective လည်းဖြစ်တင်ပါတယ် well tolerated လည်းဖြစ်တင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေနဲ့ကိုက်ညီတဲ့ဆေးလည်းဖြစ်တင်ပါတယ်ဒါ ID drugs ပါဆရာတို့ဒီလိုရွေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတစ်ဖက်မှာ IS system blocker တွေပါမယ်တစ်ဖက်မှာ non IS system blocker ပေါ့ကျွန်တော်တို့အခု ABCD ပေါ့ ABCD မှာ A နဲ့အခြားအရာတွေရှင်းကြည့်ရဲ့အခါမှာဒီမှာဆရာတို့ကြည့်ရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်ဒီ IS system regime ကို base လုပ်ထားတဲ့ Hope study မှာ cardiovascular risk ကို 22% ချတယ် life study မှာ IS system base လုပ်ထားတဲ့13ချတယ် and then ကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့က 24% ချတယ် IS system ကိုကျွန်တော်တို့ base လုပ်ထားတာတကယ် IS system base မလုပ်ထားတဲ့ value တို့ all heart တို့မှာ that's no difference မကြဘူးဆိုတော့သူကတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က IS system က inhibitor တွေဟာတကယ်ကို cardiovascular risk ချဖို့အတွက်အရေးကြီးဆုံး backbone ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြပြရစီဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အသုံးများတဲ့ဆေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြကြည့်တဲ့အခါမှာဒီ ABCD ကိုရှင်းကြည့်ရင် ischemia เนาะ ACI ARB ကောင်းတယ် beta blocker ကောင်းတယ် LVH LVF ACI beta blocker diuretics ကောင်းတယ် CV mortality ချဖို့အတွက် diuretics ရဲ့ ACI ရဲ့ beta blocker ရဲ့ကောင်းတယ်အဲ့တော့ diabetes နဲ့ lipid မှာ ACI ARB excellent ရတယ်ကျွန်တော်တို့เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လူတိုင်းလာတိုင်းပေးနေကြ calcium channel blocker အရန်လွယ်တယ်လူတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့စပေးကြတာပဲဘာလို့လဲ side effect အရန်နေလို့သို့တော့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တော့ကျွန်တော်တို့ cardiovascular risk ကိုချနိုင်တဲ့အရာသူ့မှာလုံးဝမရှိဘူးဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဆေးတို့ရွေးသုံးတဲ့အခါမှာ hypertension သမားတွေကိုကူးတဲ့အခါမှာဆရာတို့အနေနဲ့ဆရာတို့ရွေးချက်အရ cardiovascular ကိုကြခြင်း ACI နဲ့ ARB ကเนาะထိတ်ဆုံးမှာပါနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုနောက်ပိုင်း guideline တွေကကျွန်တော်တို့က combination စသုံးတွေက A ကိုထိတ်မှာထားလာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြပါရစေ next ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ဘာတွေ့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဆေးတွေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ ACI ARB က reduce the blood pressure more than any antihypertensive ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိရပါတယ်ဒါလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ RAS inhibitor တွေဟာကျွန်တော်တို့လက်ရှိ antihypertensive management ရဲ့တကယ် cornerstone ဖြစ်နေပါတယ်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် hypertension မှာတွေမှာ RAS inhibitor တွေက 47% လောက်တုံးထားတယ် CCP တို့ BC တို့ကတူးတဲ့နေတဲ့အတွက်ကြောင့်တကယ်ကို combine ဒီ RAS inhibitor တွေက cornerstone ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒါ pathogenesis အရာလည်းမှန်နေဆရာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ခုနဆရာချိုတင်ပြသွားတယ် hypertension ဆိုတာကျွန်တော်တို့အရင်တော့သိတာ blood pressure များချင်း cardiac output မြောက် peripheral resistant အခုမဟုတ်တော့သူကအဲ့ဒါအပြင်เนาะ sympathetic nervous system တွေပါလာတယ်เนาะ RES system တွေပါလာတယ် adipocyte တွေပါလာတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီသွေးတိုးသမားတွေကိုကြီးလိုက်လို့ရှိရင် high renin တက်တာတွေเนาะ hyperaldosteronism တွေ IgD တွေ dyslipidemia တွေပါလာတယ်ဒါကြောင့်သူတို့ကဘာပြောလာလဲဆိုတော့ high blood pressure hypertension ဟာ complex endocrine process ဖြစ်လာတယ်လို့သူကပြောတယ်ဒါကြောင့်မလို့ endocrine မှာပါလာတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့လည်းနည်းနည်းဝင်ပြောရတာပေါ့เนาะဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အဲ့တော့ဒီရကြောင့်မလို့ပဲ RAS system ရဲ့ဒါ backbone ဖြစ်နေပေါ့ combination တွေရဲ့เนาะ foundation တွေနဲ့ကျွန်တော်သတ်မှတ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဆရာတို့ဆေးတစ်မျိုးတည်းသုံးရင်เนาะခုနပြောသလိုပေါ့ ACD ကြိုက်တာသုံး protein ရရှိရင်တော့ A ပဲဖြစ်ရမယ်ဒါ mono နဲ့ဆိုင်တကယ်လို့နှစ်ခုပေါင်းလိုက်ရင်တော့တစ်ဖက်မှာအမြဲတမ်း RAS blocker ပါကိုပါမယ်ဆရာဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က AC နဲ့ AD ကိုပို့ပြီးတော့ recommend လုပ်တယ် CD ကိုတော့တချို့တော့အသက်ကြီးတဲ့လူတွေမှာပဲကျွန်တော်တို့ recommend လုပ်တယ်ဒါကြောင့် backbone အနေနဲ့ပါနေအောင်ကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒါကလည်းဆရာကြီးခုနတင်ပြသွားလို့ပေါ့နော်အရင်တုန်းက ACI ဝယ်ပေး
no in case of hypertension TMCKD ma unless contraindicated pay ARB for AC intolerance ရှိမှာပဲပေးဆိုပြီးတော့ AC ARB က second line ဖြစ်နေပါတယ်အခုဆရာရဲမြင့်တို့တင်ပြသွားတဲ့အထက်မှာเนาะ AC နဲ့ ARB ဟာ ACI နဲ့ ARB ဟာဒါ same level ဖြစ်လာပါတယ်ဒီ nice guideline ကိုကျွန်တော်ကြည့်လိုက်လဲ nice guideline က AC and ARB တွေကို hypertension heart failure type 2 TN CKD MI secondary prevention တွေသုံးပါတယ်သုံးတဲ့အခါမှာအရင်တုန်းက ACI က first line agent เนาะ ARB are only for people who are intolerant or allergic to ACI မှာသို့တော့ recently updated nice hypertension guideline မှာတော့ ACI or low cost ARB ဆိုပြီးတော့သူက first line ကိုရောက်လာပါပြီဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်က either or ဖြစ်သွားပါပြီကျွန်တော်က intolerance မှာပေးတာမဟုတ်တော့ပါဘူးဒီ guideline ကိုကြည့်လိုက်ရင်ဆရာတို့ ACI နဲ့ ARB က every step တိုင်းမှာပါနေပြီးတော့ ACI နဲ့ ARB က same level ဆိုတာလဲကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ခုနောက်ဆုံးထွက်တဲ့ guideline ရဆိုလဲ raw ACAR RAS inhibitor တွေဟာเนาะကျွန်တော် every step မှာပါနေရလဲဆရာဦးရဲ့မြင်တင်ပြပြီးဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ guideline မှာလဲเนาะ single combination therapy နဲ့ပေးမယ်တစ်ဖက်မှာအမြဲတမ်း ACI တို့ ARB ပါမယ်ဆိုပြီးတင်ပြထားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကတော့เนาะ indication and contraindication of ACI မှာ LVH နှစ်ခုလုံးသုံးပါတယ် microalbuminuria နှစ်ခုလုံးသုံးပါတယ် urinary dysfunction previous stroke previous MI heart failure prevention of AF လည်းရပါတယ် ESRD metabolic syndrome diabetes အကုန်လုံးမှာသုံးနိုင်ပါတယ် ACI ကိုတော့ asymptomatic atherosclerosis မှာ peripheral arteritis မှာပိုသုံးတာကိုကျွန်တော်တို့တွားတွေ့ရပါတယ် compelling contraindication နေနဲ့ကျတော့ pregnancy မှာမပေးရပါဘူးเนาะ ACI ထဲမှာ previous angio ဒီမှာ with the ACI ရထားဖို့မပေးရပါဘူး hyperkalemia 5.5 ကျော်ရင်မပေးရပါဘူး bilateral renal artery stenosis ရှိမပေးရပါဘူးအဲ့တော့ possible contraindication တော့ women with childbearing ပေါ့เนาะအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ကကိုယ်ဝင်ရှိမရှိမသိလိုက်နိုင်တဲ့ကြောင့်သတိထားသုံးပါလို့ပြောပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ first message ဆရာတို့ပေးခြင်းတဲ့ first message က RS system inhibitor တွေက cornerstone of anti hypertensive treatment ဖြစ်ပါတယ်They reduce all cause and cardiovascular mortality in hypertension management. They are in the every step of hypertension management. Ideally, single big combination therapy. ACI or ARB in guideline, same level. Whenever combine the drugs, IAS system inhibitor should be the foundation. The PEMA, PAGO, PAME, ACI and ARB reduce the blood pressure more than other drugs. And the now blood pressure is complex endocrine process တော့ကျွန်တော်ပထမပိုင်းအနေနဲ့ဆရာတို့ message တင်ပြချင်ပါတယ်ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ ACI နဲ့ရပြီးဘာကွာလဲဆရာတို့သိပြီးသားဖြစ်ပါတယ် ACI က ACE ကိုပိတ်တယ် angiotensin 1 to angiotensin 2ကိုကျွန်တော်တို့ကသွားနေအောင်ပိတ်တယ် ARB ကတော့ AT1 receptor ကိုပိတ်တယ် AT2 ကို spare လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ AT1 receptor ကို stimulate တာလုပ်မယ်ဆိုရင် anti-proliferation of the cellular differentiation tissue repair apoptosis vasodilation ဒီကောင်ပိတ်လိုက်ဒီ effect တွေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအချက်အနေနဲ့သွားပါတယ်အဲ့မှာလဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆရာတို့သိရမှာဆေးတွေကိုရွေးတဲ့အခါမှာ circulating เนาะကျွန်တော်တို့က IS ကเนาะဘယ်လောက်ရှိတယ်လဲ tissue IS ကဘယ်လောက်ရှိလဲတချို့ဆေးတွေက tissue မှာပို့ပြီးတော့ဆွဆွဲမြဲမြဲရှိတယ် circulating မှာနည်းတယ်အဲ့ဒါတွေက circulating short term တွေပေါ့เนาะ tissue IS က long term ပေါ့ effect တွေရတယ်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့တင်ပြချင်ပါတယ်ဆေးတွေကိုရွေးသုံးတဲ့အခါမှာဘယ်ဟာပို့ပြီးတော့ tissue ကိုပိုကတ်လေးကျွန်တော်တို့က long acting ရလေးဖြစ်ပါတယ်တော့ angiotensin 2 ဟာ cardiovascular မှာတော်တော်ကြီးဆိုးပါတယ်ဒါလည်းဆရာချိုတင်ပြသွားပြီဖြစ်ပါတယ် hypertension endothelial dysfunction atherosclerosis coronary artery disease ischemia thrombosis stroke and myocardial infarct arrhythmia remodeling ventricular dilatation congestive heart failure end stage အဲ့ဒီအကုန်လုံးမှာ angiotensin 2 ကပါနေပါတယ်တော့သူ့ကိုပိတ်ရင်အကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါကြောင့်မှ cardiac ကိုကျွန်တော်တို့ကာကွယ်နိုင်မယ်ဆိုတာတင်ပြပြရစီ How about ACI ACI ကဆရာတို့ angiotensin 1နဲ့ angiotensin 2နဲ့တော့ပိတ်လိုက်တယ်တစ်ချိန်တည်းမှာနေ तू ကဟိုဘက်မှာ bradykinin breakdown ကိုလည်းတားလိုက်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ तू ကဘာလဲဆိုတော့ bradykinin level တွေကိုများလာစေတယ်ဒါတစ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာ ACI ရဲ့မကောင်းတဲ့ချက်က there are non-ACE pathway တွေရှိနေတယ် non-renin pathway တွေရှိနေတယ်ဒီ pathway တွေကိုတော့သူတို့ကလိုက်မပိတ်နိုင်တာ
AC ရဲ့အားနည်းချက်ပါပဲအဲ့တော့ AC inhibitor ကနော် angiotensin 1ကိုပိတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းတဲ့ချက်က angiotensin ဖြစ်မလာတဲ့ကြောင့် angiotensin ရဲ့နော် vasoconstriction တွေ ICAM တွေ growth factor တွေ thrombosis တွေမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့ဒီလိုမဖြစ်တာဒါကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်က bradykinin ကို तू က breakdown နော်ကျွန်တော်တားမြစ်ထားတဲ့ bradykinin level တွေများလာတယ် bradykinin level များတာကောင်းတဲ့အချက်က तू က bradykinin ကြောင့် vasodilation ရတယ် bradykinin ကြောင့် prostacyclin တွေထွက်တယ် nitric oxide ပိုထွက်တယ် tissue TAP ပိုထွက်တယ် oxidative stress တွေပိုဖြစ်တယ်ဒီအချက်တွေက cardiac mortality ကိုကြောက်ဖို့အတွက်အဓိကပဲဒါကြောင့်မလို့ဒီ ACI ရဲ့အားသာချက်ကဒီ bradykinin level ကိုများစေတဲ့အတွက်ကြောင့် they reduce the all cause and cardiovascular mortality ဒါသူကအဲ့ဒါ ARB ရှင်လို့မရတဲ့အချက်တွေမှာသူပါပါတယ်သို့တော့ဒီ bradykinin များတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာ disadvantage ကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ချောင်းဆိုးသွားတာချောင်းဆိုးတာ15ကနေ20ရာခိုင်နှုန်း angioedema ရတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအခုပြဿနာ ACI ကိုတင်လိုက်တယ်ချောင်းဆိုးတယ်ချောင်းဆိုးကနေကျွန်တော်တို့ကဒါလည်းရက်လိုက်ပြီးရောကျွန်တော်တို့က ARB ကိုချက်ချင်းပြောင်းလိုက်တယ် or ခြားစီပြောင်းလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာ ACI ရဲ့အရန်အားသာချက်ဖြစ်တဲ့နော် reduce the all cause and mortality and cardiovascular mortality ကိုမရတော့ဒါကိုလည်းဆရာတို့ကျွန်တော်တို့သတိထားပြီးကြည့်စေချင်ပါတယ်အဲ့တော့ပြန်ပြောရရင်နော် ACI ကောင်းတဲ့ချက်ကခုနပြောတဲ့ bradykinin level တက်စီတဲ့ကြောင့်ကောင်းတယ်မကောင်းတဲ့ချက်တွေက they don't block the both 81 82ပေါ့နော်အပေါ်မှာပိတ်လိုက်တာနောက်တစ်ခုက plasma concentration angiotensin 2 return to normal with chronic ACI ကိုကြာပြီးပေးသွားလို့ရှိရင် escape phenomenon ဆိုတာဖြစ်သွားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ angiotensin 2တွေပြန်များလာတာကိုတွေ့ရတယ် bradykinin တွေများတဲ့အတွက်ကြောင့် cough တွေ angioedema တွေက ARB ရဲ့ပိုဆိုးတာကိုတွေ့ရတယ်ပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ non AC ပတ်တွေးတို့ block မလုပ်နိုင်ဆိုတဲ့အချက်တွေရှိတယ်ဒါက AC ရဲ့ limitation တွေပါအကြောင်းဒါလည်းကျွန်တော်တို့ခုနပြန်ပြောတာပါတယ် cough and နော် bradykinin level များစီတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာကောင်းတဲ့ချက်နဲ့ ARB တွေဟာ bradykinin ကိုတော့ affect မလုပ်ဘူးဒါကြောင့်မလို့ lack the benefit of bradykinin ischemic precondition တွေမရှိဘူး limit the infarct after AMI ကိုမရနိုင်ဘူးဒါကြောင့် ARB တွေက cardiovascular mortality ကိုမကြဘူးလို့ပြောကြတယ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကသူတို့ရဲ့ pharmacological difference ပါဒါ ARB တွေပါခုနပြောတဲ့81ကိုပိတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် vasoconstriction cell growth salt water retention sympathetic activation တို့တားနိုင်တယ်82ကိုကျွန်တော်တို့ခြံထားတဲ့အတွက်ကြောင့်82ရဲ့ကောင်းတဲ့ချက်ဖြစ်တဲ့ vasodilation တွေ antiproliferation တွေ tissue regeneration တွေ natural use ကိုဆက်ပြီးတော့ maintain လုပ်ထားတာဒါ beauty of the ARB ပါအဲ့တော့ ARB ရဲ့အားသာချက် ARB က81ကိုတွားပိတ်တယ် good blood pressure control ရတယ် they spare the 82 receptor that therefore they maintain the beneficial vasodilatory and antiproliferative effect of 82 receptor they are highly selectively approach to angiotensin 2 they also block non-AC pathway they have more complete control of IS system both AC and non-AC pathway တွေအကုန်လုံးကိုတားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပို့ပြီးတော့ IS system ကို block လုပ်နိုင်တယ် better than ACI လို့ပြောပါတယ် they do not alter bradykinin therefore there's no desirable side effect like cough and angioedema ဒါဟာအဓိက ACI နဲ့ ARB ရဲ့ကွဲပြားတဲ့ချက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပေးခြင်းတဲ့ message 2 they are different ACI increase the bradykinin level which have a protective role in cardiac they have more cough and angioedema due to increased bradykinin they cannot completely block the IS system because of the non-AC pathway ARB did not increase bradykinin level so therefore they lack the protected role in the cardiovascular mortality but less cough and angioedema that they have a complete blockage of IS system ဆိုတာကျွန်တော်ရဲ့ message 2ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က ACI ARB တွေ cardiovascular တွေ renal မှာကောင်းတယ် can you prove it တကယ် real world เนาะကျွန်တော်တို့က real world ပြန်ကြည့်တယ်ဆရာတို့သိပါတယ် RCT ဆိုတာကတေချာလူရွေးထားတယ်တေချာ monitor လုပ်ထားတယ်ဘယ်နှစ်ဆိုပြီးတော့လုပ်ထားတယ် inclusion exclusion criteria နဲ့တေချာရွေးလုပ်ထားတော့ result တွေကကောင်းကောင်းထွက်တာပေါ့အဲ့ result တွေကိုယူတယ်ကျွန်တော်တို့လူတွေကိုသုံးတယ်အဲ့မှာသူတို့လို inclusion exclusion ကျွန်တော်ခွဲမထားဘူးလူပေါင်းစုံကိုသုံးတယ်เนาะကျွန်တော်တို့မှာ limitation မရှိအဲ့ဒါ real world evidence ပါဆိုတော့တကယ် real world evidence မှာ
ပြန်ကြည့်လိုက်တော့ကျွန်တော်တို့ ACI ကို cardiology ကတော်တော်သုံးတယ် ACI နဲ့ ARB ကို cardiology က33ပေါ့နော် nephro က11 endocrinology က9% လောက်သုံးပါတယ်ကျွန်တော်တို့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ကြည့်လိုက် ARB ဟာအများဆုံးသုံးတယ် ARB က 79% ACI 21ဒါကြောင့်မလို့ cardiologist တွေအခုပြောကြတယ်ဘာပြောလဲဆိုတော့ under usage of ACI ပေါ့နော် ACI ကိုသုံးတာအရင်နေနေပါတယ်ဆိုတာပြောကြပါတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်လက်တွေ့ပါမှာဘလို့ဘာကြောင့်ဖြစ်သွားတာလဲဆိုတော့လူတွေက ACI ပြလိုက်ရင်ချောင်းနေစိုးကုန်တယ်ဒါကြောင့်ဆေးတွေကိုကြောက်တယ်အဲ့တော့ဆေးကြောက်တော့သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်ဖြစ်တဲ့ bradykinin တက်တာတော့သူတို့သိမသိဘူးဒါကြောင့်ချောင်းဆိုးတဲ့အတွက်ကြောင့်ရက်လိုက်တယ် ARB ကိုချက်ချင်းပြောင်းတုတ်လိုက်တယ်ဒါကြောင့် ARB တွေကတကယ်လက်တွေ့ပါမှာ adherence အရန်ကောင်းတယ် withdrawal သိမမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အသုံးများနေတာကိုလက်တွေ့ပါမှာတွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကနော် ARB နဲ့ပတ်သက်လို့ many trial တွေရှိပါတယ်ဒါလည်းဆရာချိုခုန AC နဲ့ပတ်သက်လို့ many trial တွေရှိပါတယ် all the cardiac နော် continuum မှာ lot of trial ပေါင်းများစွာလုပ်ထားတယ်ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်ရင်တွေ့မှာပါ ARB တွေကလည်း hypertension မှာလုပ်ထားတယ် CAD ရဲ့ MI မှာလုပ်ထားတယ် diabetes and renal disease မှာလုပ်ထားတယ် stroke တွေမှာလည်းလုပ်ထားတယ် heart failure မှာလည်းလုပ်ထားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဒါဆရာချိုတင်ပြဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ study အကုန်လုံးကိုနော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ head to head study ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာ efficacy and safety of ACI and ARB from head to head study ကြည့်လိုက်တယ်ချို့ကလည်း compare လုပ် with the placebo ပေါ့နော် cardiovascular mortality myocardial infarct နော်ကျွန်တော်တို့အောက်မှာကြည့်လိုက်ရင်ဒီဘက်မှာ favor the ARB ပေါ့နော် favor the ACI ဒီဘက်ချမ်း ACI ကို favor လုပ်တယ်ဒီဘက်က ARB ကို favor လုပ်တယ်အဲ့မှာ cardiovascular mortality နဲ့ myocardial infarct မှာဘာအားတာနေလဲဆို ACI အားတာပြီးတော့ stroke က end stage renal disease က drug withdrawal မှာဘယ်ကအားတာနေဆို ARB ကအားတာနေဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြောချင်တာ ACI နဲ့ ARB in MIN နော် cardiovascular mortality ARB more than ACI in stroke ESRD နဲ့ drug withdrawal ဆိုတော့ဒီ meta analysis trial လေးကတင်ပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ ARB တွေက stroke တို့ ESRD တို့ drug နော် adherence ဆိုမှာတော့ ACI နဲ့ပိုတာတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒီ study တွေက both ACI နဲ့ ARB က reduce the cardiac mortality and morbidity ဆိုတာတင်ပြထားပါတယ် SALT consensus hope ARB မှာ life တို့နော်ကျွန်တော်တို့က value have တို့ charm တို့အကုန်လုပ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ ACI တွေဟာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ should be started with the continue indefinitely in all patients with left ventricular ejection fraction less than 40 and those with hypertension DM or CKD unless contraindicated ဆိုပြီးတော့ 1A ပေးထားပါတယ် and then ကျွန်တော်တို့က AC inhibitor all other patient တော့ 2A မှာကျွန်တော်တို့ B အနေနဲ့ပေးထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်တော့ဒါလည်း hope study Europa peace all trial တွေမှာနော် ACI is better ဆိုတာကိုတင်ပြထားပြီးဖြစ်ပါတယ် meta analysis မှာဒါ secondary prevention of cardiovascular disease အတွက်ဒါတွေကလည်းတစ်ခုချင်းတင်ပြတယ်မှာ AC inhibitor provide the benefit in high risk individuals ဆိုတာဟုတ်ကပြောပါတယ် AC inhibitor provide benefit intermediate risk မှာလည်းကောင်းတယ်ဆိုတာ Europa ပြောပါတယ် AC inhibitor တွေကနော် benefit in the post MI မှာကောင်းတယ်ဆိုတာလည်း safe to aid to treat တို့ပြောပါတယ်ဒါ primary prevention of the CVD မှာ in diabetes မှာလည်း ACI တို့ ARB ကိုထိတ်ဆုံးအထားပြီးရွေးသုံးရမယ်လို့ပြောပါတယ် what about ARB so ARB တွေကိုတော့တို့ secondary prevention မှာ heart failure or who have had a MI with left ventricular ejection less than 40 who are ACI intolerant ချို့ဒီမှာဒီ cardiac မှာတော့ ACI intolerant ဖြစ်မှသုံးပါလို့ပြောပါတယ် ACI intolerance မှာဒီမှာတော့ B အနေနဲ့ပေးထားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့တခုတတိထားမှာတော့ ARB နဲ့ combination with AC inhibitor ကိုတော့ not well established တော့တွဲသုံးတာတော့ကျွန်တော်တို့လက်မခံပါဘူးပေါင်းမပေးရပါဘူးအဲ့တော့ ARB တွေမှာလည်း study တွေအများကြီးရှိပါတယ် CHAM study မှာ ARB provide benefit in those intolerant to ACI inhibitor inhibitor intolerant ဖြစ်တဲ့လူတွေ ARB ပြောင်းပြီးတဲ့အခါမှာကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်နော်ဘာသာတန်နဲ့လောက်ထားတဲ့အခါမှာ similar efficacy to ACI in post MI ဆိုတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်and then ongoing temizartan on target မှာ ARB တွေဟာ ACI လိုပဲ high risk patient တွေမှာ similar efficacy ရှိရဆိုတာတွေ့ရပါတယ်နော် dural blockage ကိုတော့ no additional benefit but lead to a greater renal impairment ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ဒါ ongoing on target မှာတင်ပြထားပါတယ်အဲ့တော့
ARB တွေက well tolerated ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့က transcend မှာပြောထားပါတယ် Valiant study မှာ ACI နဲ့ ARB နှစ်ခုက post MM မှာကောင်းတယ်ဆိုတာပြောပါတယ် Champ study ကလည်း ARB တွေက ဓာတ်တွေ CV ဓာတ်တွေ hospitalization တွေကိုကောင်းတယ်လို့ပြောပါတယ် Temizadin က similar effect SEA remiprase ဆိုပြီးတော့ target ကပြောပါတယ်ဒါတွေကလည်း RAS inhibitor ဖြစ်တဲ့ both ACI ကို ARB တို့က atrial fibrillation prevention လုပ်တဲ့ကောင်းတယ်ဆိုတာပြောပါတယ် ARB တွေမှာ renal မှာအများဆုံးလုပ်ထားတာကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော် ARB တွေက decrease တဲ့ renal complication ဆိုတာအများဆုံးကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ mostly ကျွန်တော်တို့က ARB တွေဟာ renal မှာအများကြီးလုပ်ထားပါတယ် and then ACI ထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့ parenteral တစ်ခုပဲ advanced study မှာ nephropathy မှာလုပ်ထားတာကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ် so meta analysis ကိုကြည့်ရင် ARB တွေက ACI နဲ့ဆိုင် 8% လောက်ပို့ပြီးတော့ stroke rate ကိုချစေတယ် stroke မှာပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကဒီဆေးတွေကိုပေးတဲ့အခါ new onset diabetes ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာ ARB ကအနည်းဆုံးပဲဒုတိယအနည်းဆုံးကတော့ ACE ပါ diuretic နဲ့ beta blocker တွေက new onset DM ကိုဖြစ်စေတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာ ARB ရဲ့အားသာချက်တွေပါနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တင်ပြသွားတဲ့အတိုင်းနော်ဆေးကိုလူတွေကိုပေးလိုက်ရင် ARB ကဆွတ်ဆွတ်မြဲမြဲတောက်တဲ့အထက်မှာအကောင်းဆုံးပဲ adherence အကောင်းပဲသူ့ကြောင့်ကြံဖြုတ်ရတယ်ဆိုတာမရှိတော်တော်ကြီးကိုနည်းတယ်ဆိုတာကိုဒီမှာတင်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ ACI နဲ့ ARB ကိုတချို့ကပြောကြတယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့ ACE တွေဟာနော် CV debt ဒီမှာကောင်းတယ် ARB ကောင်းတာ stroke တခုပဲ MI မှာပိုတော့ဆိုးသေးတယ်လို့ပြောကြတယ်ပေါ့နော် all cause mortality ကိုကြည့်ရင် ACE တွေကပဲအားတာတယ် ARB တွေက all cause mortality ကို affect မရှိဘူးလို့ပြောကြပါတယ်ဒါတွေကဒါကြောင့်မလို့ cardiovascular mortality all cause mortality တက်ချင် ACI ပေါ့နော်သို့တော့တချို့သော study တွေကဘာပြောလဲဆိုရင် comparative effectiveness of ACE and ARB in patient with prior myocardial infarct မှာလုပ်ကြည့်ပါတယ်သူတို့လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ despite controversy about whether ARB are affecting myocardial infarct our study demonstrated they were not statistically different from ACI ARB တွေနဲ့ ACI နဲ့ CD prevention or reduction မှာတိတ်မထူပါဘူးအတူတူပါပဲသူတို့ပြောသလို ACI ပိုကြပြီး ARB ကမကြောက်ဆိုတာလေတိတ်မမှန်ပါဘူးလို့ညင်းတဲ့ study လည်းရှိပါတယ်ဒီမှာ71 trial လူပေါင်း300ကျော်လောက်ကို cardiovascular and renal outcome of renal angiotensin system blockage in adult patient with diabetes systematic review and network meta-analysis လုပ်ကြည့်ပါတယ်လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ in adult with diabetes comparison of different IS blockers show similar effect of ACI and ARB on major cardiovascular and renal outcome အတူတူပဲလို့ပြောတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့နောက်ဆုံးပိတ်ဘက်မလိုက်တဲ့ Cochrane ကိုကျွန်တော်တို့ရှာကြည့်ပါတယ် Cochrane ကဘာပြောလဲဆို our analysis found no evidence of difference in total mortality or cardiovascular outcome for ARB as compared with ACE ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဟာတိတ်မကွာဘူးလို့ပြောတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ဒါကျွန်တော်ရဲ့ message 3 က ACI reduce all cause and CVD mortality and ARB are non-inferior to ACI. ARB reduce more proteinemia than ACI in nephropathy. ARB reduce more in stroke incident new onset DM. ARB has more adherence and less withdrawal ဆိုတာပြောချင်ပါတယ်။နောက်ဆုံးပိတ်ကျွန်တော်ရဲ့တင်ပြချက်မှာall certain are the same ပေါ့နော်ဆရာချိုလည်းတင်ပြပြီးတော့ပါပြီအဲ့ဒီမှာ ARB တွေက it's not same effect benefit conferred ARB may not the class effect မဟုတ်ဘူးဆိုတာသူကပြောပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ molecular တွေမတူလို့ပါအဲ့တော့ဘယ် ARB တွေက pressure အကျဆုံးလဲလို့ပြောတော့ IB စတင်ရဲ့ candy စတင်ရဲ့ ormi စတင်ရဲ့ temi စတင်ရဲ့အဲ့ကောင်သုံးခုကအကျဆုံးပဲကျွန်တော်တို့အရန်အသုံးများတဲ့ low စတင်နဲ့ပိုကျတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဘယ်ကောင် strong ဖြစ်ဆုံးလဲ IB စတင်က highest bioavailability among ARB ဖြစ်တဲ့ကြောင့်เนาะ nearly linear dose ကို300ဆို300ပြီးရင်300ရတဲ့ကြောင့်မလို့ strongest အဖြစ်ဆုံးလို့ပြောပါတယ်သို့တော့ temi စတင် is a longest acting angiotensin 2 receptor blocker in the market 24 hour ခန့်နေဆိုတာဒါကိုပြောတင်ပြထားပါတယ် side effect အနည်းဆုံးကပါလေ side effect အနည်းဆုံးကတော့ omisatin နဲ့ temisatin က side effect အနည်းဆုံးပါဘယ်ဟာစိတ်အဖြစ်ဆုံးလဲစိတ်အဖြစ်ဆုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကလိုစာတင်နေက
uric acid ကိုကျစေအဲ့ဒါသူ့ရဲ့အားသာချက်ပဲ Temmisatin ကတော့ neutral ဖြစ်တာကိုကျွန်တော်တို့သွားတွေ့ရပါတယ် Candy နဲ့ Ombisatin နဲ့ Basatin တွေကတော့ uric acid ကိုတက်စေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီ recall ခံရတယ်ပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့ recall ထိရဲဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ recall ထိတာဒီအဓိက Losatin ကိုပဲထိတာပါ not all the Basatin not all the Ibisatin and not also တော့လွတ်တာတွေကတော့ Candisatin Thymisatin Ombisatin နဲ့ Brahma recall လောက်ခံတာမရှိပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ FDA ရတော့တော်တော်ကြီးကို safe ဖြစ်တဲ့ ARV ထဲမှာပါတော့တွေ့ရှိရပါတယ်အဲ့တော့ conclusion မှာ Thymisatin ဟာ greater improvement in glycemic and lipid control ဒါ diabetes မှာပေးကြည့်တဲ့အခါမှာ metabolic syndrome တွေမှာပေးကြည့်တဲ့အခါမှာဆရာချိုလဲပြောသွားပါတယ်သူ့မှာ PPAR gamma effect ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုပေးလိုက်လို့ရှိရင် Paraglycem နဲ့ပေါင်းပြီးသလိုပဲစီးချိုမှာလည်း effect ရတယ် insulin sensitivity ကိုကောက် resistance ကိုကျစေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့က diabetes hypertension ကိုသုံးရင် Temmisatin ကိုသုံးရင် lipid control glycemic control better than Ibisatin ဆိုတာတင်ပြပြရစီဒါကြောင့်တကယ်တမ်းဆေးကိုဆရာတို့ရွေးသုံးရင်ဒီမှာကြည့်ပါ cardiovascular prevention အတွက် first line ARV က Temmisatin ဖြစ်ပါတယ်ဆရာတို့ and then heart failure မှာ first line က Basatin နဲ့ Candisatin နဲ့ Losatin ဖြစ်ပါတယ် myocardial infarct မှာ first line က Basatin second line Temmisatin မှာ stroke မှာ first line Losatin second line Temmisatin မှာ AF မှာအကောင်းဆုံးက Temmisatin မှာဆရာ diabetes မှာအကောင်းဆုံး Temmisatin မှာ diabetic nephropathy မှာအကောင်းဆုံးနဲ့မှာ Losatin နဲ့ Ibisatin ပါပါတယ် second line မှာ Telmi ပါပါတယ် metabolic syndrome မှာအကောင်းဆုံးက Telmi ဖြစ်ပါတယ် hyperuricemia မှာအကောင်းဆုံးက Losatin ED မှာအကောင်းဆုံးကကျွန်တော်တို့က Basatin Losatin Temmisatin cognitive မှာအကောင်းဆုံးက Temmisatin ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က ARB ဆိုပြီးတော့ဒီတိုင်းကြိုက်တဲ့ ARB ကိုပေးရတဲ့စာရင်ကျွန်တော်အခုတင်ပြသွားလို့ဘယ်ကောင်ကဘယ်မှာ first line ဆိုတဲ့ဒီ slide လေးကိုဆရာတို့အခုကျွန်တော်ကတော့မိနစ်30အတွင်းမြန်ပြောဆိုတော့နောက်ကကြားလိုက်လို့ပြောတာပေါ့ဆရာရဲ့ဒီ slide လေးတွေဆရာတို့ပို့ပေးရမယ်ဒစိမ့်စိမ့်လေးကြည့်ပြီးတော့တကယ်လူနာတွေကိုအကျိုးရှိသွားသုံးချပါလို့ကျွန်တော်ပြောကြားလိုပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် ARB တွေကိုအခု2မျိုးခွဲပါတယ်တစ်ခုက ordinary ARB သူက block တဲ့ angiotensin တစ်ခုပဲ block လုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ bi functional ARB တနည်းအားဖြင့် metabosatin လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါ Temmisatin မှာ Temmisatin ကခဏတင်ပြလို့ PPAR gamma action ရှိပါတယ် PPAR gamma ဆိုတာ Paraglycem ပါပဲဒါကြောင့်မလို့သူ့ပေးလိုက်ရင် Paraglycem လို့ပဲစီးချိုကျသို့တော့ Paraglycem မှာရတတ်တော့ fluid retention တွေ weight gain တွေမရဘူးဆိုတော့တွေ့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူကတော်တော်ကောင်းပါတယ် Temmisatin က81ပိတ်ပြီးဘယ်တော့မှပြန်မကွာတော့ပါဘူးဒါကိုကျွန်တော်တို့က insurmountable လို့ခေါ်ပါတယ် Losatin ကပိတ်တယ် reversibly ပိတ်တာပါ AC တွေများပြန်ကွာသွားတဲ့ကြောင့်တိတ်စိတ်မချပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ irreversible block ဖြစ်တဲ့ Temmisatin better than Losatin ဆိုတာတင်ပြပြရစီဆို Temmisatin indication တွေမှာ antihypertensive အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ် combination လည်းရတာပဲ type 2 diabetic nephropathy လည်းရတယ် diabetic microalbuminuria proteinuria left ventricular hypertrophy intolerance to inhibitor cough primary stroke အကုန်လုံးမှာတော်တော်များများ indication ရှိအောင်တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မှာ ARB တွေပေးရင် they may increase the risk of myocardial infarct ရတယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကနော် MI paradox ဆိုပြီးတော့ ARB MI paradox ဆိုပြောကြတယ်ပြန်ရှင်းကြည့်တဲ့အခါမှာသူတို့လေ့လာကြည့်တဲ့အခါမှာ ARB က safe and the efficacious alternative ACE in patient with high risk of ischemia and MI we are not advocating the superiority of ARB over ACE inhibitor only indicating that they do not increase the risk of MI ACE inhibitor remain the agent of choice for reducing MI ဒါ non-inferiority ပဲပြောတော့တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ ACI ARB တွေရဲ့ cancer နဲ့တွားကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းတကယ်တမ်းက small lung cancer လေးနည်းရှိလို့ပြောပါတယ်သို့တော့ FDA ကတော့ဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် ongoing ဆက်ပေးပါလူနာတွေတော့နည်းနည်းရှင်းပြပါတကယ်လို့နေရရှိတော့ရက်ပါနော်လုံးဝရက်စရာမလိုပါဘူးလို့ပြောပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ side effect profile အနေနဲ့ ACI နဲ့ ARB က hyperkalemia ကိုရပါတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတို့အနေနဲ့ hyperkalemia ဖြစ်စေသောဆေးနဲ့တွဲပြီးတဲ့အခါမှာအရန်တတိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆေးကိုပေးမယ်ပေးပြီးသွားလို့ရှိရင်နှစ်ပတ်orတစ်လအတွင်းမှာ EGFR ကိုပြန်လုပ်ပဲ EGFR 30ကျော်လို့ရှိရင်တော့ရက်ဖို့ကောင်းပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့က EGFR 30အောက်ဆိုရင်တော့ဆက်ပေးလို့ရပါတယ်တကယ်တော့ဒီအောက်မှာပါတင်ပြထားလဲဆိုတော့ဒီမှာ30ကျော်ရင်တော့
နော် cardiovascular mortality များတဲ့ကြောင့်ဆက်မသုံးသင့်ဘူး30ကျော်နဲ့ရက်တင်တယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့တချို့ကနည်းနည်းလေးတက်တာနဲ့ရက်လိုက်တယ်ရက်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမှာပြန်တာတိုင်း EGFR ထိုးကြသွားတယ်တကယ်လို့များ30လောက်နော်ကြော်မတက်ပဲနဲ့ထိတ်မိပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် EGFR ပိုကောင်းသွားတယ်ဆိုတာကို2020မှာထွက်တဲ့ nephropathy journal ကပြောထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ should angiotensin blocker be avoided in patient with declined kidney function ဆိုရင်ဘာပြောခြင်းလဲဆိုရင် risk and benefit ကိုဆရာတို့တွေ့ရပါဖြစ်ပါတယ် risk ကတော့ hyperkalemia acute AKI ဒါတွေပေါ့နော် benefit က delay the CKD progression ပေါ့ဒါကြောင့်သူတို့ကတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့ကဲလို့များအဲ့လိုမျိုးနည်းနည်းတင် ACI ARB နဲ့ potassium binding reason တွေတွဲပေးလို့ရပါတယ် hyperkalemia ကိုတားခြင်းဒါမှမဟုတ် dose reduction တွေလုပ်လို့ရပါတယ်နော် patient ကို acute condition မှာခဏရက်ခိုင်းလို့ရပါတယ်ဆိုပြီးတော့လုံးဝရက်တာတဲ့စာရင်ကျွန်တော်ဒီနည်းကျင့်သုံးဖို့လိုပါတယ်လို့ပြောပါတယ် ACI induced cough ဖြစ်ရင် my case လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က2 to 3မှာပြန်ပြောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့များပျောက်သွားရင်ပြီးတော့ ACI reintroduce ပြန်လုပ်လို့ရပါတယ်တိတ်စပီးဖြစ်ရင်တော့ရက်ပါ ARB ကိုပြောင်းပါဆိုပြောပါတယ်ညဘက်မှာပေးရင်ကောင်းပါတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ reading activity က rise during the night time peak in the morning hour ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် evening administration က more sustained blood pressure effect better BP control achieve with better dose in the morning administration antihypertensive ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က ACI ARB ပေးရင် bedtime မှာပေးဖို့ပြောပါတယ်နောက်ဆုံးပိတ်ကတော့ ACI ARB နဲ့ COVID ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ COVID တွေက ACE2 ဆိုတဲ့ receptor ကိုသုံးပြီးဆဲတဲ့ဝင်တယ်ဒါကြောင့် ACI နေပေးရင်ပိုဆိုးတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောကြပြီးတော့လူတွေ ACI ကိုရက်လိုက်ကြပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီတိုင်းပေါ့နော်သို့တော့2020မှာမတ်လ19ရက်ကစပြီး all the society ကဘာပြောလဲဆိုတော့ recommend continue ACI ARB ကို all patient already prescribed then ဆိုပြီးတော့တောက်လျှောက် all the society တွေကနော်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပေးပါဒါ ACI ARB ကြောင့် COVID ပို့ဆိုးလာတာမရှိပါဘူးလို့တင်ပြပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့နောက်ဆုံး slide အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖြေရတော့မှာ Ronaldo နဲ့ Messi ဘယ်ဟာပိုတာလဲပေါ့ ACI က ARB နဲ့ပိုတာတာ all cause and cardiovascular mortality ကိုပြောချင်ပါတယ် ACI နဲ့ ARB ဟာ hypertension နဲ့ high CVD risk မှာအတူတူပဲလို့ပြောချင်ပါတယ် ARB ဟာ adherence Lesco ရဲ့ NGOD မှာ nephropathy stroke new onset DA တွေမှာ ACI နဲ့ပိုတာတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ပေါင်းတုံတာတော့ကျွန်တော်တို့ recommend လုပ်ပါအောင်ဒါကျွန်တော်ရဲ့နောက်ဆုံးတင်ပြချက်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာတို့အများကြီးကောင်းရှုပ်ထွေးတဲ့ကြောင့်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဆရာဦးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခေါင်းရှုပ်တာမရှုပ်တာတော့သူတို့စဉ်းစားနေပါတယ်အခုတွေးနေတယ်ငါတို့တကယ်ရှုပ်သွားပြီလားတကယ်ရှင်းသွားပြီလားဆိုတော့သူတို့စဉ်းစားနေပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ question တွေတဲ့အရန်စိတ်ပါဝင်စားစွာနဲ့မေးကြပါတယ်ပြဿနာကကျွန်တော်တို့မှာအချိန်ဖြစ်ပါတယ်နည်းပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီထက်ကတချို့အမေးခွန်းလေးတွေတော့အချိန်ရှိတုံးလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဖြေသွားပါမယ်ပေါ့ပမာမေးခွန်းကတော့ကျွန်တော်ပမာလိုပဲမေးပါမယ်နော်ဒီလို single pill နဲ့တဲ့တစ်ခုစီကိုပေါင်းသုံးတာနဲ့တဲ့ဘာကွာလဲတဲ့တကယ်လို့ single pill မသုံးမဲ့နဲ့ပေါင်းသုံးရင်ဘယ်လိုနေပါလဲတဲ့ဖြေရင်လဲဆရာဦးအောင်ချုံမြဖြေပေးပါဒါပေမဲ့မြန်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်လိုရင်းလေးဖြေကြည့်အောင်နော်ဘာလို့များဖြေလို့ရအောင်ဆရာဦးအန်ယူလို့လိုက်ဆရာဦးအောင်ချုံမြအန်ယူလို့လိုက်single pill သုံးရင်ကောင်းမလားတဲ့ဒါမှမဟုတ်ဆေးတစ်ခုစီကိုပေါင်းပြီးတော့ combination လုပ်ရင်ကောင်းမလားတဲ့အမျိုးလုပ်ဖို့လိုတယ်ကိုကောင်းချုပ်ပြဟုတ်ပါပြီပုံသွားလို့ဆရာဟုတ်ခဏလေးနော်ဟောဒီခုနဲ့ပြန်ပြောင်းတော့မယ်ဆရာဟုတ် Yes speaker အတန်ထွက်တယ်ကျွန်တော် speaker နေဟုတ်ကဲ့ Yeah okay နောက်တစ်ပုတ်ရင်ဖြေလိုက်မယ်ကိုရဲမြင့်အသိငယ်ငယ်ယောက်ျားတရားဟုတ်တဲ့ရက်တောက်တယ်ဗျာတဲ့အဲ့ဒါဘယ်လိုကုမလဲတဲ့ယောက်ျားမြင့်ဖြေပေးပါကိုအောင်ချုံပြပြန်မေးပါမယ်နော်အဲ့ပင်လည်းပဲဆရာကြီးချက်လိုက်မလားဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီမေးခွန်းလေးက very practical ပါကျွန်တော်တို့ဘာကိုပြန်ကြည့်လဲဆိုတော့အသက်ငယ်တယ်ယောက်ျားလေးကအရက်တောက်တယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဘာနဲ့သွားကြိုက်လဲဆိုတော့အခု2019ပေါ့
2019ဒီ China study မှာ China peace study မှာဘာတော့တွေ့လိုက်လဲဆိုတော့အသက်ငယ်ငယ်ရွယ်ရက်တောက်တာတွေအကုန်လုံးဟာသူက IDH လို့ခေါ်တဲ့ isolated diastolic hypertension နဲ့တွားပြီးတော့မှ common ဖြစ်တယ် Asian မှာပိုဖြစ်တယ်ဒါကတော့ China study ကတော့လူတန်းနဲ့ချီပြီးလုပ်တာပေါ့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီကမ္ဘာလုံးတော့ကိုစားမပြုတ်ပေမဲ့ဆရာမေးတဲ့မိကွန်းအရာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပါတော့အသက်ငယ်ငယ်ရွယ်တွေမှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တယ် population ရဲ့ 3% လောက်မှလာပြီးတော့ hypertension နဲ့တာတွေ့တယ် alcoholic သမားတွေက diastolic hypertension နဲ့ပို့တွဲလေးရှိတယ်ဒါကြောင့် diastolic hypertension ဆိုတာလည်းဘာလို့ဆိုလို့ကြလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့study တစ်ခုလုံးကိုပြန်ပြီးတော့ analyze လုပ်တဲ့အခါမှာဘာသွားတွေ့လဲဆိုတော့ဘာကြောင့်ကုသင့်တာလဲဆိုတာကိုပြန်ကြည့်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကုသင့်တဲ့အနေအထားထိရောက်လားမရောက်လားဆိုတာတော့သူတို့ study လုပ်တော့မရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့ diastolic hypertension တွေကဘယ်လိုသဘောနဲ့လာလဲဆိုတော့140အောက်ပဲ systolic ကဒါပေမဲ့ diastolic ကတော့90တဲ့ကျော်နေတတ်တယ်သူတို့ရဲ့သဘောတဘာဝအရာကျွန်တော် other hypertension type တွေနဲ့တနည်းအားဖြင့်တော့ isolated systolic hypertension တွေနဲ့စာရင်သူတို့ကဟို diabetes နဲ့ hypertension နဲ့နောက် cardiac events တွေနဲ့တော့ဖြစ်နိုင်ကြတွဲရဖြစ်တာနည်းနည်းလေး percentage အဖြစ်နည်းတယ်ဒါပေမဲ့ non hypertensive သမိုင်းနဲ့ဆိုင်တော့ diabetes associated ပိုဖြစ်တာများတယ် myocardial infarction ပိုဖြစ်ဖို့ chance များတယ်နောက်တစ်ခုကဒီဘက်ကနေဖြစ်တဲ့ history လည်းပိုတွေ့ရတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်အချို့အဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ alcoholic young alcoholic တွေမှာ diastolic hypertension နဲ့တွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်90တဲ့ကျော်တယ်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ treatment ပေးသင့်ပါတယ်လို့ပဲဖြေချင်ပါတယ်ဆရာဥက္ကဋ္ဌချုပ်မြင့်ခုနမေးခွန်းလေးပြန်ဖြေပေးပါဆေးကို single pill သုံးရင်ဒါနဲ့ဆေးတစ်ခုစီ2မျိုးလောက်3မျိုးလောက်ကိုတကွဲစီပေါင်းသုံးတာနဲ့ဘာတွေများခွာခြားပါတယ်လဲတဲ့ဆရာကြပါနော်ကြားတယ်ဆိုတော့အဓိကကတော့နံပါတ်1ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ဗာလဲဆိုတော့most of the hypertension patient တွေမှာ two drug combination ကိုသုံးစီချင်တာပေါ့နော်သုံးစီချင်တဲ့အခါကျတော့ either ဟိုတော့နေဟိုတစ်ခုစီကိုသုံးပြီးတော့2မျိုးသုံးလဲရပါတယ်ပေါ့နော်ရပါတယ်ဆိုတော့ဥပမာဖြင့် you want to take amlodipine in the morning and then telmisartan in the evening ပေါ့နော် or perindopril in the evening အဲ့လိုမျိုးခွဲသုံးလဲရတယ်အဲ့လိုခွဲသုံးတဲ့အခါကျတော့သူကဘာဟိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ကျတော့သူ titrate လုပ်ရတာနည်းနည်းလေးလွယ်တဲ့သဘောမျိုးလေးရှိမှာပေါ့နော် so we start with amlodipine 5 and telmisartan 20 or 40 and then we wait for maybe 3-4 weeks and then biochemistry ပြန်ကြည့်တယ်အထူးသဖြင့် potassium ပေါ့နော်နောက် creatinine plus blood pressure response patient tolerability ပြန်ကြည့်တယ် target မရောက်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင် individual လေးကိုကျွန်တော်တို့တိုးလိုက်တာလေးလည်းရှိပါတယ် so အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုပဲဟို single pill သုံးလိုက်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရပါတယ်ပေါ့နော် so အဓိကတော့combination ကိုသုံးနေချင်ပါတယ် single pill ရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ကတော့ is the patient's better compliance ပါ therapeutic benefits ကတော့2မျိုးသုံးတယ် principle ကတော့အတူတူပါပဲအဓိကတော့ compliance ကိုပိုကောင်းသွားတာ patient တွေမှာ tablet ပါတယ်နည်းသွားတာအဲ့ဒါလေးကိုပြောချင်တာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုအောင်ချုံမြတ်နောက်ဆရာဦးကိုဒီမှာတယောက်မေးထားတဲ့အသက်ဟိုဟာရှိပြီတဲ့52နှစ်စီးကျူလူနာတဲ့ pressure 130 to 90တဲ့အဲ့လူနာကိုတေးကြစီပေးရင်ဆရာတို့ပြောတဲ့ကောင်းလာကြီးဆိုတဲ့ single pill combination သုံးရင်ကောင်းမလားခင်ဗျာတဲ့တစ်ချက်ပေါ့ဆရာအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ကသူက proteinuria ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် low dose combination သုံးရပါဒါပေမဲ့သူက pressure ကတော့130 90ဆိုတော့တိတ်တော့များလာပေါ့အဲ့တော့ monotherapy ကဘယ်လိုလူသုံးလို့ရလဲ140 90အောက်ဒီမှာသုံးလို့ရတယ် all free တွေမှာနည်းနည်းသတိထားပြီးသုံးနေဆိုတော့ဆရာအနေနဲ့သူ့မှာ proteinuria ရှိမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ combination ကိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရပါတယ်တကယ်လို့များ pressure အရင်ထိုးကျသွားမယ်ဆိုရင်တော့ ACI ARB ကို contraindication မရှိဘူးဆိုရင်တော့ first line နေနဲ့သုံးဖို့ကျွန်တော်တို့တင်ပြလိုပါတယ်ဘာလို့ diabetes မှာ proteinuria အများဆုံးရှိတတ်လို့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ dermatologist မေးထားတာထင်တယ်ပေါ့နော်သူကတက်ကြီးတဲ့လူနာကြီးရှိပါတယ်သူမှဒီ dermatologically medication က fluorocortisone တွေပါလေပေးထားတယ်သူမှ severe ISC ရှိတယ်တဲ့ပြဿနာ postural hypotension ကလည်းရှိနေတယ်တဲ့ cardiovascular risk ကလည်း high ဖြစ်သေးတယ်တဲ့အဲ့တော့ပြဿနာ3ခုရှိနေပါတယ်တဲ့ ISH ဖြစ်တယ်ဒါဆရာဦးရဲမြင့်ဖြေပါပါISH ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ postural လည်းဝင်နေတယ် CVD risk လည်းမြင်သေးတယ်တဲ့အဲ့လူနာဘယ်လိုကုရမလဲတဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဒါလေးကတကယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့နေရတဲ့ပြဿနာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာပြန်ကြည့်လိုက်ရင် OH ကိုကျွန်တော်တို့ဟိုပြန်ကြည့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ target တွေက OH မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ flexible
target 140/90 လောက်ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ target ကိုပြန်ချရပါတယ်အဲ့တော့ပြန် target ကိုနည်းနည်း flexible ဖြစ်အောင်ထားတယ်နံပါတ်2က posture drop ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အရေးကြီးတာသူ့ရဲ့ pressure monitoring မှာကျွန်တော် standing pressure လေးကိုကျွန်တော်တေချာတိုင်းဖို့လိုပါတယ်အဲ့ standing pressure ကိုတိုင်းနေပဲ posture drop ကိုပို့ပြီးတော့ precipitate ဖြစ်သွားနိုင်တဲ့ condition တွေကခုနပြောတဲ့ဒီ sodium ကိုသူ့ရဲ့ sodium require ကိုပြန်ကြည့်ဖို့လို့ check လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ sodium ကိုပြန်ပြီး effect ဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပေးတဲ့ဆေးတွေမှာကျွန်တော်တို့ကဗာလဲဆိုတော့သူ့မှာ renal ischemic တော့ဒီဘက်က renal ဒီဘက်က posture drop ပေါ်ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့် volume expansion ကိုရုပ်ရချသွားဖို့အတွက်အရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကပို့ပြီးတော့ ischemic အတွက် benefit ဖြစ်တဲ့ ISH benefit ဖြစ်တာတော့ beta blocker တွေထက်မှကျွန်တော်တို့သုံးပါတယ် beta blocker တွေမှာခုနပြောတဲ့ဒီatenolol ကလွဲလို့ပေါ့ other beta blocker မှာ ischemic ကိုပို့ပြီးတော့ benefit ဖြစ်တဲ့ carvedilol ကိုဒါ pressure အတွက်တော့ effect မသွားပြီမဲ့ ischemic benefit ရနိုင်ပါတယ်နံပါတ်2ကတော့ဗာလဲဆို diuresis သုံးတဲ့အခါမှာthiazide like diuresis တွေကိုကျွန်တော်တို့ low dose တွေကိုစပြီးတော့သုံးပြင်ပါတယ်နောက်တစ်ခါသူ့မှာ potassium လေးကိုကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ဖို့အများအား check လုပ်ပြီးတော့မှ potassium ကို sparing diuresis combination လေးစသုံးမယ်ဆိုရင်တော့သူ့ဘက်ကဒီဘက်က benefit ရ aldosterone က benefit ကဒီ ischemic အတွက်ကောပိုကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါလေးကိုစပြီးတော့သုံးစီချင်ပါတယ်အဓိကတော့ pressure monitoring ကိုတေချာလုပ်ဖို့လိုတယ်လို့ posture drop လေးကိုclosely monitor လုပ်ဖို့လိုပါတယ်လို့ပဲဖြေချင်ပါတယ်ဆရာနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်နဲ့အဲ့လိုရမလားမသိဘူးရတယ်ဖြေဟိုလေelderly patient တွေကလေဆိုတော့တော်တော်လေး free တော့ဖြစ်တယ်ကျွန်တော် presentation မှာလည်းကျွန်တော်ပြောသွားတယ်ဒီ if they are in need for any hypertensive medication we have to be very slowly initiate the medication ပေါ့နော်ဒီ patient scenario မှာကြည့်လိုက်ရင် I think it's a significant postural hypotension to fluorocortisone တွေပါပေးထားဆိုတော့ဟိုလေ volume contraction ရှိမယ်ဒါပေမဲ့problem is these patients autonomic dysregulation is a problem vasoreceptor reflexes here are a problem ရှိတယ် and then cerebral autoregulation is also a problem ဆိုတော့ကျတော့တော်တော်လေးလည်းခက်တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ elderly တွေမှာတွေ့ရတာ concomitant medication တွေမှာသူတို့ Parkinson disease နဲ့သူတို့ levodopa တွေပါအဲ့လိုမျိုးသုံးနိုင်သူတို့က postural hypotension ရနိုင်တာလေးရှိတယ်နောက်တစ်ခုက Parkinsonian plus ပေါ့ autonomic syndrome ရှိလည်းဖြစ်တတ်တာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ neurology နဲ့ exclude လုပ်ဖို့လည်းလိုမယ်ထင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကတကယ်လို့ဆရာဦးရင်းမြင့်တော့ပြောသူ trial လေးရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ကတော့ RA system ကတော့ not as strong as in the younger population ဆိုတော့ they more likely to be beneficial ပေါ့နော်diuretics တွေကိုတော့သုံးလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော် make sure that ပေါ့နော်ဆိုတော့intravascular volume contraction နဲ့ elderly တွေက adequate intake မတောင်းနိုင်ဘဲနဲ့ volume contraction ရှိနေတဲ့ postural hypotension လေးရှိပါတယ်ဆိုတော့လေစမယ်ဆိုရင်တော့ maybe half the initial therapeutic dose ကိုစဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကခါတိုင်းလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကဟို3-4ပတ်တစ်ခါ titrate လုပ်မယ်အစားတော့လောင်းကကြာလေးနဲ့ start lower and go slower titration carefully into ဆိုပါနော် escalate လုပ်သွားဖို့လည်းလိုပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ဖြည့်ဆွဲချင်တာဘာလို့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Parkinson လေးတွေနဲ့ levodopa တွေတင်လိုက်ပြီးတော့ postural hypotension တွေနဲ့ manage လုပ်ရတာခက်တာအများကြီးရှိပါတယ် thank you ပါနော်အောင်ချုံမြင့်ဆက်ဖြည့်ပေးပါကိုကျော်မြင့်လည်းTelmisartan နဲ့ amlodipine ပေါင်းတော့ဆရာပြောတဲ့အတိုင်းပဲဆရာကြီး amlodipine ပေးတဲ့ဟာကြတော့အဒီမာတော့မပေါ်တော့ပါဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကောင်းပါတယ်တဲ့ဆရာဝန်ပေးချင်တာနှစ်ချက်ပါတဲ့တစ်ကတော့သူ့ကိုညပေးရမလားမနေ့ပေးရမလားတဲ့နှစ်ကတော့ Telmisartan ပါတဲ့အကြောင်း potassium ကြီးတော့ဖောက်ဖို့လိုပါသေးတယ်လားဆရာတူတူလေးဖြည့်ပေးပါကျွန်တော်တို့မြန်လေးကြားတော့လေနော် thank you sir so Telmisartan and amlodipine ကျွန်တော်ပြခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ they cover the 24 hours and then most of the clinical trial ကျွန်တော်ပြခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ they start usually in the morning ပါဆရာဒါပေမဲ့အစီအမံပြေလို့ in the evening တောင်းရင်လည်းရပါတယ် it will cover 24 hours so morning or evening it doesn't matter so the problem with potassium ကတော့ကျွန်တော်တို့ initial evaluation ကတော့ hypertension patient တိုင်းမှာ same စလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ basic investigation တွေလုပ်တယ် lipid glucose ECG urine protein and UNEs and creatinine ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကြည့်ရဆရာ examination လုပ်တယ် renal artery stenosis လည်းမထင်ဘူးတာကာယာစုလည်းမရှိဘူးဆိုရင်တော့ yes you can start ပေါ့နော်ဟို potassium ဖောက်ဖို့လိုလားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြောရင်တော့ hypertension patient တယောက်ကိုစမယ် treatment စမယ်ဆိုရင်တော့ please organize basic investigation ECG not only associated cardiovascular risk factor as well as some target organ damage like proteinuria and left ventricular hypertrophy and ပေါ့နော် potassium လေးတော့ရှိမှာပေါ့အဲ့ဒီကနေစလို့ရပါတယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာကုကိုဆရာကုတော့မိကုန်းတွေပေါင်းလိုက်မယ်နော် Telmisartan နဲ့ Valsartan ဘာကွာလဲဆရာနံပါတ်1Valsartan နေဆရာတခုစီဖြေတာတော့ Telmisartan နဲ့ Valsartan ဘာကွာလဲဆရာကျွန်တော်တို့က
လူစားတင်တောက်နေတာတဲ့ဆရာပြောတာတွေကြိုက်လုံးလို့တဲ့တယ်မီစာတင်ပြောင်းခြင်းနဲ့ပြောင်းနေတယ်လားဆက်ပေးရမလားတဲ့ပြောင်းရင်ဘယ်လိုပြောင်းရမလဲတဲ့နောက်ပြီးကြတော့ဆရာရဲ့တဲ့ Versatin နဲ့ Secure Petrol Combination အကြောင်းလေးတွေပြောပြပါရဲ့သုံးခုပါဆရာတခါတည်းဖြည့်ပေးလိုက်ပါဆရာ heart failure မှာအကောင်းဆုံး trial ဘာစာတင်ပါဆရာအဲ့ဒါဆိုတယ်မီစာတင်မပြောင်းပါနဲ့ဆရာဒါကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ဘာစာတင်နဲ့ supinozole ကအခုနောက်ပိုင်းမှာ Upiro ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာလည်းရနေပါပြီသူတို့က ACI ကိုပေးနေတဲ့မှာ ejection fraction က less than 35တဲ့ဆက်ရှိနေတော့ပဲကျွန်တော်တို့က response သိမ့်မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ACI ကို switch လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က Upiro ဆိုတာကိုကျွန်တော် guideline မှာထိတ်ဆုံးမှာပါနေပါပြီဆရာဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် Upiro ကတော်တော်ကြီးကိုကောင်းနေတဲ့မှာပါနေပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဆရာ patient က heart failure ရှိနေရင်တော့ Vasatin is the best ပါဆရာအကောင်းဆုံးပါတယ်မီစာတင်မပြောင်းပါနဲ့ဒါတကယ်လို့လိုစာတင်ကနေတယ်မီစာတင်ပြောင်းရင်တော့50ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်ကလိုစာတင်20တော့ပါဆရာဟုတ်ပြီကိုရဲမြင့်နော်လူနာရဲ့ဆရာတို့ပြောတဲ့အတိုင်းနဲ့တွေးကြစီတောက်ပါတယ်ဆရာရဲ့စတော့က160တရားတဲ့လူနာမှန်လိုက်မမှန်လိုက်ဗျာတဲ့ကျွန်တော်ရှိလာတော့မနေ့ကတောက်တယ်ပြောပြတယ်လွန်ခဲ့တဲ့နေ့ကပြတ်တယ်အဲ့လိုလူနာမျိုးဘာလုပ်ရမလဲတဲ့အဲ့ဒီလူနာမျိုးဒီရှိမှန်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆရာဒါတော့ကျွန်တော်တို့နံပါတ်1ပေါ့လေ pressure ကသူတောက်တဲ့ adherence မကောင်းလို့ပဲဖြစ်တာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် adherence ကောင်းတော့ဆရာတို့ encourage လုပ်ပေးတင်ပါတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ 3-2 ဆိုတဲ့သဘောတရားကတော့ဒီနေ့အတွက်တရက်အတွက်ဆိုရင်ဒီနေ့တရက်အတွက်ကိုသူကကြက်မတ်ကိုကုဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဆေးတေချာတောက်ဖို့ပဲ encourage လုပ်ပေးပါနံပါတ်1ပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုပေးလိုက်တဲ့ဆေးကသူ့အတွက်ကဘာများ problem ရှိလဲဆိုတာလည်းပြန်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်သူ့မှာဘာအခက်အခဲရှိနေလို့လဲဒီဆေးရဲ့ side effect ကသူဘာများကြုံတွေ့လို့ပဲမတောက်ဖြစ်တာလားသူ့ရဲ့negligence ကြောင့်ပဲဆိုရင်တော့ဒါ encourage လုပ်တင်တယ် side effect ကြောင့်ဆိုရင်တော့ side effect ကို alternative ကျွန်တော်ပြန်စဉ်းစားပြီးဖို့ကောင်းပါတယ်လို့ပဲဖြေချင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ပါတယ်အခုပြောတဲ့ combination တို့ single pill တို့ကလည်းအဲ့ဒါကိုမူတည်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါ educate လုပ်ရမယ်ယောဂအကြောင်းကိုတေချာသိလို့ရှိရင်သူစိတ်ပါလာမှာဖြစ်ပါတယ်မှန်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုအောင်ချုံမြင့်ရတဲ့လောက်လေးတော့ဖြေလိုက်အောင်မယ်သိကျင်တဲ့သူတန်ဖိုးရှိပါတယ်လေနော်ကျွန်တော်တို့5မိနစ်10မိနစ်ကအရေးတော့သိမကြည့်ပါဘူးကိုအောင်ချုံမြင့်ဆေးတစ်ခုပေးပြီးရင်ဗျာတဲ့တစ်ခုပေးပြီးတော့နောက်တစ်ခုတိုးမယ်ဆိုရင်တဲ့အဲ့အာနိတင်လာအောင်ဘယ်လောက်စောင့်တင်တယ်လဲတဲ့ကျွန်တော်တို့တဲ့say to do they start with monotherapy and then add another step wise approach နဲ့တွားမယ်ဆိုရင်တဲ့ဘယ်လောက်အာနိတင်စောင့်ရမလဲတဲ့ so basically ကတော့ take one or two population မှာဆရာတို့စောစောပြောခဲ့လို့ပဲ low risk patient systolic blood pressure 150 အောက်ပဲရှိတယ်ဆိုရင်we can start with either monotherapy so if there is no contraindication so preferably RAS inhibition or either ACE or ARB ပေါ့เนาะဆိုအဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဆေးတွေပေးလိုက်တဲ့အချိန်ကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က treatment response target ကိုပေးခြင်းရောက်လဲပေါ့နော် we maybe 3 weeks 4 weeks လောက်ထိတော့ကျွန်တော်တို့ကစောင့်တယ်စောင့်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ review ပြန်လုပ်ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ review ပြန်လုပ်ရတဲ့အခါကျတော့ not only the blood pressure only ပေါ့နော် review လုပ်တဲ့အခါကျ not only office blood pressure they also included in home blood pressure monitoring as well now look at patient compliance and then compliance with lifestyle intervention ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ tolerability အဲ့ဒါလေးနဲ့ကျွန်တော်ပြန်တလားလောက်နေတဲ့ compliance လည်းကောင်းတယ် home blood pressure monitoring လည်း persistently above ဆိုရင်တော့ maybe 3 weeks 4 weeks လောက် try လုပ်ပြီးတော့ we can add the second one guideline directed medical therapy ဆရာ ACE ARB စထားရင်တော့ preferably amlodipine ပေါ့နော်ဆိုတော့ CCB လေးကိုစလိုက်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ more moderate dose နေပေါ့5 mg နဲ့စလိုက် again you have to wait next 3-4 weeks ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးလေးဆိုတော့ every step time မှာတော့ကျွန်တော်တို့ tolerability side effect patient compliance and then တချို့ဟာတွေကြတော့လေကျွန်တော်တွေ့နေတာပါလဲဆိုတော့ concomitant medication especially non-steroidal anti-inflammatory drugs and စိတ်တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ anti-hypertensive medication နဲ့ issue နဲ့ blood လောက်တာလေးရှိတယ် concomitant medication တွေပဲကျွန်တော်တို့ရှာတာလေးရှိပါတယ် so before we step up we have to think about all these things and then if definitely dosage is not adequate and then you add the second one about 1 month later or not unless for hypertensive urgency we have to review earlier otherwise every 3-4 weeks so တလားလောက်ဆိုရင်ချိန်ကြည့်ပါတယ်ရောက်ကိုမေကိုနှစ်ခုစီပြအောင်လို့မေးနေတာဆိုတော့ဆရာဦးကို AC နဲ့ ARB ပြောတော်ညာလည်းပဲဆရာရဲ့amlodipine ကြောင့်လေးမေးပြစေတဲ့ amlodipine လို့ပြောတော့ကျွန်တော်တို့က ciltapine နေရာလဲပေါ်နေတော့အဲ့နှစ်ခုကဘာကွာလဲတဲ့ potency ရောဆရာဘယ်လိုရှင်းပြပါသလဲတဲ့နံပါတ်2ချက်ကတော့
SM လို့တပိဆိုပြီးပြောနေတဲ့ကိစ္စတွေဆရာရှင်းပေးပါကျွန်တော်တို့အချိန်ကိုငဲ့ညာလို့အပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ channel မေးခွန်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြိုးဆိုပါတယ်စိတ်ဝင်စားတာဝမ်းသာပါတယ်မေးခွန်းပေါင်း90လောက်တက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လည်းရွေးပြီးတော့တချို့အရာတွေဖြည့်ပြီးပါပြီဒါလေးတွေနဲ့ပဲကျင့်တတ်မယ်လို့ပဲယူဆပါတယ်ဆရာအခုဖြည့်ပေးပါဆရာကျေးဇူးပါတစ်ကဆရာ amlodipine ကသွေးတွေကိုရောက်သွားရင်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ရောက်ရင် S-amlodipine ကိုပြောင်းသွားပါတယ်ဒါ amlodipine က prodrug ဖြစ်နေလို့ S-amlodipine ကတော့အပြင်မှာလှုပ်ပြီးသားပေါ့နော်အဲ့တော့ S-amlodipine ကိုပေးလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က dose ကိုပြည့်ပြည့်ဝဝရတယ်ပေါ့ဆရာဒါ amlodipine နဲ့ S-amlodipine ကွာခြားချက်ပါအခု clinidipine or 4th generation CCP လို့ခေါ်ပါတယ်သူရဲ့အားသာချက်ကသူကrenal blood flow ကိုကောင်းစေတယ်ဆရာဒါတစ်ချက်ပေါ့နော် renal blood flow ကိုကောင်းတယ်နံပါတ်2ကသူက less edema ရတော့နည်းစေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ clinidipine တွေက many try in the renal hypertension တွေမှာအများကြီးကျွန်တော်တို့သုံးကြပါတယ်အဲ့တော့နောက်သူက edema due to amlodipine ကြောင့်ရနေ clinidipine ကိုကျွန်တော်တို့ပြောင်းသုံးလိုက်ပါအဲ့ဒါဆိုရှင် less edema ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့နှစ်ခုကကွာခြားချက်ပါပဲ potassium အတူတူပါပဲဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ပြောတဲ့ဆရာကြီး3ယောက်ကိုကျွန်တော်ဒီနားထောင်တဲ့သူတွေကိုစားကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ဆရာဥက္ကုကနောက်ဆုံးမှာ question mark တွေပဲပြသွားမယ်လို့ question mark 5ခုလောက်မှာ4ခုလောက်တော့ရှင်းသွားပါတယ်အဲ့တစ်ခုလောက်ကျန်တာလေးကတော့သူတို့ဒီဆရာတို့ဟာတွေကိုသူတို့ရတဲ့ခါမှာပြန်နားထောင်ပြန်ဖတ်ရင်တော့ပိုရှင်းမယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ပြောသမျှလေးကိုကျွန်တော်ပြန် wrap လုပ်ပါမယ်အဲ့တော့ hypertension ကိုကုတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာဆရာကြီးအကုန်လုံးပြောသွားတာ it's not just aiming for mere reduction of the blood pressure is for reduction of cardiovascular morbidity and mortality ဖြစ်တဲ့ဆိုတာလေးတော့တတိထားဖို့လိုပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကျွန်တော်တို့က hypertension ဒီ other comorbidity နဲ့တွဲနိုင်တာကိုလည်းကြည့်ထားဖို့လိုတယ်လို့ cardiovascular risk factor assessment ကလည်းပဲ is must compulsory ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့ဒါတစ်ချက်ကတော့အရေးကြီးပါတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ guideline တွေတစ်ပေါ်လာတဲ့ည target တွေကလည်းပဲပြောင်းလာပါတယ်ဆရာတို့ရှုပ်မှာဆိုရင်140/90အဲ့တော့ is essential ပေါ့နော်လုပ်ကိုလုပ်ရမယ်တကယ်တော့များဆရာတို့အခြေအနေပေးမယ်ဆိုရင်တော့ optional အနေနဲ့အသက်ငယ်တဲ့ခံနိုင်ရရှိတဲ့ CVD risk များတယ်ဆိုရင်တော့နည်းနည်းလေးပို့ချပေးလိုက်ပါ130-80လောက်ထိသွားပါအဲ့မှာ diastolic ပြဿနာရှိနေပါတယ် diastolic ကို new guideline တွေမှာ intentionally mention လုပ်ပါတယ်120-70ဆိုတဲ့စကားနဲ့ပဲဆက်ပါတယ်70အောက်တော့ diastolic မချစေချင်ပါဘူးပေါ့နောက်တော့လေးလာမရမယ့်အချက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆရာ drug combination ကလိုအပ်တယ်ဆရာကိုအောင်ချုံမြပြောလို့ပဲသူတို့ရဲ့ synergistic neutralization side effects နဲ့ဆေးတော်တော်များများလိုကြတယ်ဆေးနှစ်ခုလိုတဲ့သူကများတယ်ဒါကြောင့်စောစောပေါင်းတာကောင်းဘယ်တော့ထိအောင်စောခိုင်းတယ်လဲဆိုရင် risk factor တွေများလို့ရှိရင် even with the step 1မှာတော့မှtwo drug single pill combination 3ပါဆိုတဲ့ဟာတောင်ရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုတော်တော်တန်လာတဲ့ risk များတဲ့ဆိုရင်လည်းနှစ်ခုစားတာများပါတယ်အကျိုးကျေးဇူးအများကြီးရှိပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ asymptomatic ARB ကတော့ is still debatable ပါအဲ့တော့သူ့မှာကောင်းချက်ရှိတယ်မကောင်းချက်ရှိတယ်အားနည်းချက်ရှိတယ်အားသာချက်ရှိတယ်တချို့ condition မှာတစ်ခုကို prefer လုပ်မယ်တချို့ condition မှာတချို့ကို prefer လုပ်ဒီမှာဘာအရေးကြီးတာလဲဆိုရင် guideline တစ်ခုတည်းနဲ့မလုံလောက်ဘူးဆိုတာကိုတော့ဆရာဝန်တိုင်းသိထားဖို့လိုပါတယ် guideline ပြင်ကျွန်တော်တို့ trial တွေ soft evidence တွေဒါတွေအကုန်လုံးလည်းပဲလေ့လာဖို့လိုရဲဆိုတာပေါ်လွင်ပါဘာပဲပြောနေနေ essential point of all guidelines are achievement of the target ပါပဲအဲ့ဒါကိုဘာနဲ့တရံတူလဲဆိုရင် target ကိုရောက်ချင်းတာဘာစီကိုပဲသုံးလို့ရောက်ချင်းတာဒါခန္ဓာကိုယ်မှာအဝိစားရည်စုံတာနဲ့တူပြီးတော့တကယ်လို့များကျွန်တော်ဆေးလေးတွေကိုရွေးမယ်ဆိုတာတော့ဒါ optional ဖြစ်သွားပြီးတော့ဒဇင်ပန်းလေးပန်လိုက်တယ်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်တကယ်တော့ target ရအောင်ကြိုးစားဖို့ပဲလိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ conclusion remarks ပဲကျွန်တော်ခန္ဓာကို I will hand over to master of ceremony to continue the program ပေါ့နော်ခန္ဓာမှုရှိပါလားနောက်တစ်ခုပြောဖို့မေ့သွားတယ်နော်တခုကတော့ speaker တွေကျေးဇူးတင်ပြီးပြီကျွန်တော် attendees တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းတော်တော်လေးတက်ကြပါတယ်ကျွန်တော်ကစိတ်ထဲမှာထင်တာ hypertension တော့တော်တော်သိကြတယ်လို့ထင်မိမယ်လို့အခုစိတ်ဝင်စားတက်တယ်ကျွန်တော်စိတ်ကူးထားပါသေးတယ်မြန်မာနိုင်ငံသွေးတိုးယောဂအဖွဲ့အနေပြီးတော့ asymptomatic ARB debate တစ်ခုလုပ်မယ်လို့စိတ်ကူးထားပါတယ် debate ကဟိုဘက်က2ယောက်နဲ့ဒီဘက်က2ယောက်နဲ့အရင်တော့မဖြစ်နဲ့ပေါ့နော် virtually
ကိုမြင့်ရတဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့လုပ်ဖို့စိတ်ကူးထားပါတယ်အဲ့ကြတယ်ဒီကဆရာတွေတချို့ဆရာတွေကျွန်တော်ဖိတ်ပါမယ်အဲ့ကြတယ်မငြင်းပါနဲ့နောက်တယောက်တဲ့ဆရာတွေပြည့်တင်ပါတယ်နောက်ဆုံးကတော့ဒီ SHO ပြည့်တင်ပါတယ်ဆရာတို့ဒီ Symposium လေးကအားလုံးအတွက်အသုံးဝင်တဲ့အတွက်အားလုံးကိုစားကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ Twynsta Launching Symposium Single Page Combination for the Direct Management of Hypertension ပွဲတွင်ပါတီအဖြစ်ဆွေးနွေးပေးသွားပါတော့ပမောက္ခဆရာကြီးနေဝင်ဒီကများဖြစ်တော့ပမောက္ခရင်းနဲ့ပမောက္ခအောင်စုံမြင့်နဲ့ပမောက္ခကိုကိုတို့အားအထူးဖြင့်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်အခုလိုမျိုးမအားလက်တဲ့ကြားကတက်ရောက်ချီးမြှင့်ပေးပါတော့ပမောက္ခဆရာကြီးဆရာမကြီးများတမောပမောက္ခဆရာကြီးဆရာမကြီးများအထူးကူဆရာဝန်ကြီးများနဲ့အထူးထူးရောပါကူဆရာဝန်ကြီးများအားလုံးကိုလည်းစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ကြီးကျန်းမာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေကြောင်းဆုမွန်ကောင်းတောင်းရင်းဖြင့်ကျေးဇူးပြုပင်တင်ရှိပါကြောင်းပြောကြားရင်းဖြင့်ဒီနေ့ Twynsta Launching Symposium ပွဲကိုအောင်မြင်စွာကျင်းပပြီးကြောင်းကြေညာအပ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်